Akɛ shika tsɛmɛi ta blekuma ee. Hello. Yɛlɛ mina yoo. Kɛ awo bo onukpa, onukpa fɔ onukpa, onyiɛ. Fɔ onukpa yaa maŋ nɔ. Esoro onukpa. Afee mi Jufɔ, ŋlɛ wo mi ya tamɔ ni kɛ sha jɛ nti. Committee fɔ ni tɛ kɔ ebu ko ni ya jɛmɛ. Ni tɛ ebi onukpa shi yɛ. Akɛ pa. Ɛlɛ majɛ ni maba ŋlɛ wo. Ɛlɛ mɛsɛ kɔlɔ, atsɛ sɛ kɔlɔ ha mi. Ni sɛ kɔlɔ ba, ekɛɛ oo, ɛlɛ nuumo, ɛlɛ nyɛ ba ko yi, okay. Bo kɛ nyɛ ba ko, okay. Bo kɛ maya, oo, kɛ, oo, nyɛ ba na tɛ fa mi, ko nyɛ kɛ follow lɛ. Amɛkɛɛ oo, ni nuumo bɛ, ni nuumo bɛ, lɛ ni kɛ oo bɛ, bɛ ko bɛ. Ɛlɛ maya mɔ. Bo mi tɛ kɔlɔ bo mi nuu, gbɛ shɛ nuu yɛ, papa ko mba. Nuumo, mɔ ni mɔ ko, mɔ ko yi, mɔ ni mɔ ko. Omɔ na kɛ mi ŋmɛnɛ, mɔ ni bafee mɔ yɛ biɛ. Akɛ sa fee nɔ bajɛ mi, mɔ ni sɔ bajɛ ko so to kalo ji. Mɔ ni mɔ to tɛ atsɔ, tsɔ ko tsu. Shi mɛni, akɛ asra mɔ yɛ fɛɛ ayi. Wɔkɛ ji ko gba na, ni tɛ na kwa mi ni tɛ, ni ebala so. Akɛ ole lɛ nuumo, oo, omɔ ni ko lɛ wɔ follow kɛ, ani tsɔ jolo, tsɔ ko jolo na, ni mɛi kɛ na mi fɛɛ ko nyɛ nɔ ayi. Ko tsu mɛna, ko nyɛ fɛɛ ba ko nyɛ nɔ. Ko kɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ. Kɛ na. Wala pɛ ji wɔkpɛlɔ. Wɔyɛ wala, nɔ fɛɛ nɔ mli. Obɛ wala hu, obɛ nɔ ko nɔ ko mli kwraa, amɛba nɛɛ naa, ba nɛɛ naa. Wɔkatswa amɛ. Te wɔkatswa amɛ. Shi bo na, sane lɛ ba nɛɛ naa, eba. Sane lɛ ni oba lɛ gidigidi. Shi ya lɛ blɔ oo. Wɔna. Ni gbɛdani ha nyɛ nɛɛ. Gbɛdani ha nyɛ nɛɛ. Nyɛ te yi ya sane nyɛ amɛ. Yi ya sane nyɛ amɛ. Akɛ shika tsɛmɛi ta blekuma ee. Yɛlɛ mina yoo. Kɛ awo bo onukpa, onukpa fɔ onukpa, onyiɛ. Fɔ onukpa. Aa, nyɛmimɛi Ablade abii kɛ Odehe abii, miikpee nyɛ kɛmiiba Ribi Anaanu Ntaŋkpaa TV lɛ nɔ. Nakai nɔŋŋ miiha nyɛ awaawaa atuu lɛ hu kɛmiiba GaDangme gbɛ nifeemɔ nɔ. Nyɛnyɛmi yoo Akɔkɔi Akyerɛku, mi ni daa nɛɛ mitaa shi ni miyeɔ he otsiami. Efeɔ akɛ ŋmɛnɛ kwɛ esa akɛ wɔkɛ nɔ ko srɔtoi ko ni eba ha nyɛ. Shi moŋ eyaba lɛ akɛ sane ko ni hiɛ Anaanu Ntaŋkpaa nɔ hewɔ, wɔtsake nu lɛ hiɛ ni wɔkɛ nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ exclusive interview miiba ni wɔkɛbaha nyɛ. Dani mikɛ nyɛ baashara ni wɔbaaje wɔnifeemɔ shishi lɛ, makpa nyɛ fai fioo ni nyɛkɛke mi, mile akɛ be lɛ etee. Shi moŋ esa akɛ nɔ fɛɛ nɔ ajaje ni internet mikɛtsuɔ nii nɛɛ lɛ, kɛji ejaaa, belɛ wɔnifeemɔ lɛ eyeŋ emuu. No hewɔ makpa bo fai, misuɔlɔ kpakpa, na tsui oha mi ebaahi. Kɛji mikɛ faikpamɔ ni sa eha bo lɛ, ni mi hu miheɔ miyeɔ akɛ nɛkɛ faikpamɔ ni mikɛbaha bo nɛɛ ohe owo mi hewɔ, belɛ wɔbaatsa wɔnifeemɔ nɔ. Efeɔ akɛ nyɛsɛɛ Jufɔ ni ho nɛɛ nɔŋŋ, wɔ fɛɛ wɔyɛ Ga nɛɛ, ni wɔna nɔ ni tee nɔ yɛ social media. Eho babaoo ni akɛɛ wɔ nuumo ekome lɛ bianɛ e-trend, ni e-trend mɔ ni e-trend lɛ, efee US dollar, mɔ fɛɛ mɔ miitao lɛ, ehe edɔ kra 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 fe nu la. Wɔna akɛ wɔ nuumo ekome ko ni eyaje, efeɔ akɛ kɛ helatsamɔhe jio, ni eyana amaniɛ fioo ko yɛ jɛi, ni atsi mɔ lɛ, mitsɔɔ akɛ anya fi lɛ. Nɛkɛ video nɛɛ eba ehiɛ social media babaoo, mɔ fɛɛ mɔ ena eko ekwɛ. Ni nyɛle akɛ Naa Kɔkɔi Akyerɛku, mi lɛ sane lɛ kɛji eba, kɛ edɔ klakla mɛni po, kɛ mikɛ nii sa he, mawo mama shi. Ni sane lɛ hu, niyenii lɛ hu edɔ klakla hu, maye. Ejaakɛ Ga ehilɛ ji nɔ ni mitaoɔ. No hewɔ, mi diɛŋtsɛ mihiɛ blɛoo, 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 tamɔ akpokploto, ni minine eshɛ wɔtsɛ nɔ. Ŋmɛnɛ mikɛɛ GaDangme nifeemɔ ebaafee srɔtoi ko. Hewɔ kɛji ole akɛ kpaa ko oba kpaa nɔ aloo oba mɛ mi kɛtsɛ, ni mi hu miba lɛ, belɛ kɛɛmɔ onyɛmi akɛ Naa Kɔkɔi Akyerɛku, onu shishi jio, onuuu shishi jio, Ga Ebaahi, miba mihe sɛi ni mikɛ wɔtsɛ Nuumo Tsawe, ni ji Tsawe, Bortianor Tsawe wulɔmɔ diɛŋtsɛ, mikɛ lɛ aba shia nɛɛ, ni mikɛ lɛ abana sanegbaa yɛ nyɛsɛɛ Jufɔ nɔ ni nina lɛ yɛ Tema. Ŋmɛnɛ lɛ diɛŋtsɛ ebaagba wɔ sane. Akɛɛ anuuu tsofa ahaaa helatsɛ. No hewɔ ni lɛ naa sane lɛ hu mɛi he, ele bɔ ni sane lɛ wa ehe ha. Hewɔ lɛ diɛŋtsɛ ebaajale esane mli, ni ebaagbala ni saji lɛ fɛɛ mli atsɔɔ wɔ. Wɔna afee ni wɔnu shishi kɛji nɔ ni wɔna nakai eji, aloo sane lɛ eji nakai. Shi moŋ nɔ ni wɔna, wɔ diɛŋtsɛ ni wɔbu lɛ akɛ nakai. Shi dani mikɛ Nuumo Tsawe baagba sane lɛ, makai bo akɛ Ribi Multimedia, ni ji Ribi Television, amɛji mɛi ni amɛkɛ dromɔ lɛ fee wɔ, ni wɔfeɔ program nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ ja daa Soo. Nakai nɔŋŋ ni mada mi crew, mɛi ni amɛhewalɛ naa, amɛjwɛŋmɔ, amɛsusumɔ, ni haa ni nitsumɔ nɛɛ hu baa kpaŋmɔ loo naa eko kɔ, mada mi director, Kwabena Lark shi. Nakai nɔŋŋ mikɛ dromɔ kɛ jɔɔmɔ ni sa baaha wɔnyɛ Naa Okailey Adiagba, ejaakɛ lɛ enine naa nitsumɔ eko nɔŋŋ nɛ. Eyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Ribi Multimedia bii amɛkɛɛ kɛji ootao nibii ni okɛbaasha bo diɛŋtsɛ oyiŋ fɔ nibii ko, aloo oofee party, aloo oofee program ko ni obaasumɔ ni abasha amɛha bo lɛ, bo tswa amɛ yɛ yibɔi nɛɛ nɔ: 0557041348 aloo 0500161769. Amɛkɛ bo baashara. Nɔ ko fioo pɛ ni obaaha amɛ, amɛbaafee nɔ ko sweet, nɔ ko nice aha bo. Bo diɛŋtsɛ otsui baanyɔ omli. Ŋmɛnɛ nyɛna akɛ mifee futaa, mɔ ko baakɛɛ akɔkɔ, mɛni eba akɔkɔ efɔ lo, akɔkɔ efɔko, mifɔ momo, mijie kpo hu momo, hewɔ mitade futaa ni miwo lɛ, eyɛŋ nɛɛ, eji akɛ mifɔ. Nakai nɔŋŋ mɔ ko hu baabi akɛ mɛni akpee mi lo, akpee mi lo, daabi, akɔkɔ atsɛrɛku, miyɛ wu, misuɔlɔ yɛ jɔɔmɔ, hewɔ nɔ ko nakai bɛ mli. Shi wɔ fɛɛ wɔle akɛ wɔtsɛ ni mikɛbaagba sane nɛɛ, efeɔ akɛ amɛgbɛnaa ni amɛyeɔ yɛ Ga maŋ nɛɛ mli lɛ, akɛ mɛni krɔŋkrɔŋ feemɔ ni. Esa akɛ ohe atse dani obaanyɛ ni otsu amɛnitsumɔ. Namɛi asane miwieɔ nɛɛ, miitsɔɔ wɔ Ga wulɔmɛi. Wɔ wulɔmɛi akɛ krɔŋkrɔŋ mli ni amɛjaa yɛ. Krɔŋkrɔŋ ji nɔ fɛɛ nɔ mli fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ esa akɛ amɛhe atse. No hewɔ kɛji wulɔmɔ baatsi abɛŋkɛ mi lɛ, esa akɛ mi hu mana akɛ bɛ ŋmɛnɛ hetsemɔ miiba mishi hewɔ esa akɛ mi hu mihe atse. Mɛni matsɔɔ mɔ ni akɛ sane lɛ yeɔ po diɛŋtsɛ, ehiŋmɛi etsuko, esuko la, ewooo nii tsuru, efee ni yɛŋ mitsɔɔ mi akɛ enuɔ shishi akɛ wulɔmɔ ji lɛ, wulɔmɛi krɔŋkrɔŋ. Miha ni wiemɔ akɛ, ejaakɛ jeee mi kutoo wɔba bo, wɔba wɔtsɛ Nuumo Tsawe ni lɛ ji Bortianor Tsawe wulɔmɔ lɛ enaa wɔba toiboo. Shi too lɛ, Naa Kɔkɔi, kɛ miba nɛkɛ, miitao ni onyɛmi aba kpaa mi. Wɔha mi 1 minute pɛ. Kɛ miba nɔ, majie nuumo lɛ hiɛ matsɔɔ. Mile akɛ omli waa, ni ŋmɛnɛ saji ni obaabi nuumo lɛ, kɛ nibii ni obaawie lɛ, efeɔ akɛ nuumo lɛ diɛŋtsɛ, mikɛ lɛ baawo shia nɛɛ mli. Ama he maba. Kɛ miba pɛ, Nuumo Tsawe, Bortianor Tsawe wulɔmɔ, ekɛ wɔ baagba sane. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. Ɛlɛ, yɛlɛ mi naa yɔɔ, kɛ awo bo onukpa, onukpa fɔ onukpa, onyiɛ. Onukpa fɔ onukpa yɛ maŋ nɔ, esoro onukpa. Afee mi Jufɔ, ŋyɛ wo mi ya tamɔ ni kɛsha jɛ. Committee fɔ ni tɛ kɔ ebu ko ni ya jɛ nɛ. Ni tɛ ebi onukpa shi yɛ. Akɛ ba. Ɛlɛ ni majɛ ni maba ŋyɛ wo. Ɛlɛ ni masɛɛ kɔlɔ, atsɛ sɛɛ kɔlɔ aha mi. Ni sɛɛ kɔlɔ ba, ekɛɛ oo, ɛlɛ nuumo, ɛlɛ nyɛ ba ko yi, okay. Bo kɛ nyɛ ba ko, okay. Bo kɛ maya, oo, kɛ, oo, ni mana tɛ fa mi, ko ni kɛ follow ya. Amɛkɛɛ oo, ni nuumo bɛ, ni nuumo bɛ, lɛ ni kɛ oo bɛ, bɛ ko bɛ. Ɛlɛ ma mɔ. So mi tɛ kɔlɔ bo mi nu, bɛ shɛ nu yɛ, papa ko mba. Nuumo mɔ ni mɔ ko mɔ ko yi, mɔ ni mɔ ko. Omɔ na kɛ mi ŋmɛnɛ, mɔ ni wa fee ŋmɛnɛ biɛ. Akɛ sa fee ni ba jɛ mi, mɔ ni osɔ ba jɛ ko so to kalo di. Mɔ ni mɔ to tɛ atsɔ, tsɔ ko tsu. Shi mɛni, akɛ asra mɔ efee ayi. Wɔkɛ jɛ ko gba na. Mitee ni akwa mi ni mitee. Ni ebala show. Akɛ lɛlɛ nuumo oo. Omɔ nɔ ko lɛ wɔ follow kɛ, ani tsɔ jolo. Tsɔ ko jolo naa, ni mɛi kɛ naa mi fɛɛ ko nyɛnɔ ayi. Otu mɛi naa, ko nyɛ fɛɛ nyɛba ko nyɛnɔ. Ko nyɛ kɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ. Kɛ naa. Wala pɛ ji wɔkpelɔ. Wɔyɛ wala, nɔ fɛɛ nɔ mli. Obɛ wala hu, obɛ nɔ ko nɔ ko mli kwraa. Amɛba nɛɛ naa, ba nɛɛ naa. Wɔkatswa amɛ. Te wɔkatswa amɛ. Shi wɔna, sane lɛ ba nɛɛ naa. Eba, sane lɛ ni oba lɛ gidigidi. Shi ya lɛ blɛoo. Wɔna, ni gbɛ dani ha nyɛ nɛɛ. Gbɛ dani ha nyɛ nɛɛ. Nyɛ te nyɛ ya sane nyɛ amɛ. Nyɛ ya sane nyɛ amɛ. Lɛlɛ, yɛlɛ mi naa yɔɔ, kɛ awo bo onukpa, onukpa fɔ onukpa, onyiɛ. Fɔ onukpa yaa maŋ nɔ, esɛɛ lɛ onukpa. Afee mi Jufɔ, ŋgɛ wo mi ya tamɔ ni kɛ sha jɛ nti. Committee fɔ ni tɛ kɔ ebu ko ni ya jɛmɛ. Ni tɛ ebi onukpa shi yɛ, akɛ ba. Lɛlɛ ni majɛ ni maba ŋgɛ wo. Lɛlɛ ni mɛi sɛɛkɔlɔ, atsɛ sɛɛkɔlɔ aha mi. Ni sɛɛkɔlɔ ba, ekɛɛ oo, lɛlɛ nuumo, lɛlɛ nyɛbako yɛ, okay. Bo kɛ nyɛbako, okay. Bo kɛ maya, oo, kɛ, oo, nyɛba ni tɛ fɔ mi, ko nyɛkɛ follow lɛ. Amɛkɛɛ oo, ni nuumo bɛ lɛ, ni nuumo bɛ lɛ, ni kɛ oo bɛ, bɛ ko bɛ. Lɛlɛ maya mɔ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ni mitee he dɔŋŋ oshiko mi shi moŋ okã oyɛ kpaa nɔ, owo mɛi ni okɛ wɔ atsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Kɛji kpaako oba bɛ makai bo akɛ onyɛmi yoo Akɔkwɛ Akyerɛku, mi ni mita shi ni miyeɔ Ga-Dangme gbɛ nifeemɔ nɛɛ he otsiami. Ni ŋmɛnɛ mikɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ nuumo kome ni ji Nuumo Tsawe, Bortianor Tsawe Wulɔmɔ, mikɛ lɛ baana sanegbaa. Ŋmɛnɛ nɔ lɛ srɔto ko, eya kɛ abaajwa otoi ŋmɛ. Ani mikɛ bo aya ni wɔkɛ wɔtsɛ atsɔɔ. Ntsɛ, manye ee. Manye ba ma, te nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Nuŋtsɔ duromɔ bo hu. Bɛ nyɛ fɛɛ nyɛyɔɔ jogbaŋŋ? Wɔ fɛɛ wɔyɔɔ jogbaŋŋ. Yoo, akɛ wɔ, wɔsɔlemɔ wɔha nyɛ. Wɔyɔɔ kpa wɔha nyɛ, koni nyɛshi ni nyɛ fɛɛ ehi nyɛ fɔfɔ. Fine, fine, fine. Oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ diɛŋtsɛ. Ni bo hu te oyɔɔ tɛŋŋ? Ofainɛ, miyɔɔ jogbaŋŋ. Mile akɛ nyɛsɛɛ nɛɛ, atsi lɛ bobɔ ni sa, shi fɛɛ ko, tsɛmɛi anɔ atɔ̃. Anɔkwale. Hewɔ klɛŋklɛŋ makɛɛ bo akɛ kpo afee nɔ ko. Anɔkwale. Agbɛnɛ hu makɛɛ bo akɛ wɔkpa bo fai. Anɔkwale. Onukpa ji bo, hewɔ bo nɔ kɛba akɛ bo. Klɛŋklɛŋ, efee akɛ mijɛ mla mitsɛ ogbɛi hu nɛ. Shi jeee mɔ fɛɛ mɔ ko ni eko lɛ enu gbɛi ni mitsɛ aloo ele bo jogbaŋŋ. Wɔmasumɔ akɛ obaajie oshishi ona, obaaha ni ana mɔ ni pɔtɛɛ ni ji bo. Mile akɛ atsɛɔ bo Nuumo Tsawe. Ofainɛ, namɔ ji Nuumo Tsawe? Miji Nuumo Tsawe. Nuumo Tsawe lɛ ji namɔ? Nuumo Tsawe lɛ ji Bortianor Nuumo Tsawe. Bortianor Nuumo Tsawe. Ni mɛni ji nɔ ni, miitao mana kɛ mikɛɛ namɔ ji bo, eji akɛ mile akɛ atsɛɔ bo Nuumo Tsawe. Mile akɛ atsɛɔ bo Nuumo Tsawe. Shi masumɔ akɛ mɛi ni amɛkwɛɔ amɛna Nuumo Tsawe Wulɔmɔ, Nuumo Tsawe wɔŋtsɛ, Nuumo Tsawe maŋtsɛ. Namɔ ji Nuumo Tsawe? Ejaakɛ Tsawe lɛ diɛŋtsɛ, jemawɔŋ gbɛi. Hani amɛna mɔ ni ji bo. Obaanyɛ okwɛ camera mli ni otsɔɔ amɛ mɔ ni ji bo. Kwɛmɔ o camera mli ni otsɔɔ amɛ. Ah, bɛ, efee mi akɛ shi, lɛɛlɛŋ, to mi, miyawo yɔɔ lɛ nakai nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ. Akɛ, wulɔmɔ ji mi. Ni efee mi akɛ shi, lɛɛlɛŋ, miyasara onukpai. Ni kɛ miyasara amɛ nɛkɛ, ni miyɔɔ kpaa nɛkɛ ha amɛ, ni amɛba ni abanina amɛ, kɛ mɔ salamɔ. Nuumo Tsawe Bortianor Wulɔmɔ. Nakai. Nuumo Tsawe Bortianor. Mi Nuumo Tsawe Bortianor Wulɔmɔ. Okay. Mina akɛ sanegbaa kɛ mikɛ bo ebote mli diɛŋtsɛ, oyoya ni wɔgba nakai sane. Hewɔ ani wɔgba. Efeɔ akɛ nibii komɛi bahiɛ social media ni ji Jufɔ nɛɛ. Anɔkwa. Ni wɔna akɛ wɔna bo yɛ nakai mfoniri lɛ mli. Wɔsaa wɔna nuu kpantan ko lɛ hu damɔ omasɛi. Ni efeɔ akɛ kɛ otsɔ nɛkɛ, lɛ etsɔ nɛkɛ. Nɔ ni wɔnuɔ nɔ ji akɛ obatswa ojo, obatswa ojo. Ni ewa akɛ bo oya police station, obatswa ojo, obatswa ojo. Ntsɛ, klɛŋklɛŋ, Tema hu ni akɛɛ nii lɛ ba yɛ. Oha ni wɔle akɛ Bortianor wulɔmɔ ji bo. Mɛni ona ni etee feemɔ yɛ Tema? Dani akɛ amrɔ nɛɛ lɛ, makpa bo fai fioo, ni okɛke mi. Ejaakɛ ogbako wɔsane, wɔleee bɔ ni eyaba lɛ. Shi akɛ oyatswa ojo. Mɛni kɛ bo tee Tema ojotswaa? Yoo, lɛɛlɛŋ anɔkwale, efeɔ mi akɛ shi miyasra onukpa onukpa yi. Onukpa ni masra amɛ. Anɔkwale hu kɛ mitee lɛ, kɛ mibi akɛ oo, miitao onukpa nɛɛ. Kɛ ebi akɛ makɛɛ bɛ ni eyɛ, akɛ oo, bɛ sane mli. Mana lɛ, koni mikɛ lɛ awie. Lɛɛlɛŋ hu kɛ mikɛ lɛ wie lɛ, lɛɛlɛŋ miba mli hu lɛ, amɛwo mi gbɛ fine. Mikɛɔ amɛ akɛ, okay, bɛ mi mɛni, mi masɔle maha nyɛ. Koni nyɛ nitsumɔ nyɛtsu. Koni nyɛ hu Nyɔŋmɔ aha ni mɛni, eha nyɛ wala kɛ hejɔlɛ. Kɛ akɛ wɔsɛɛ ko ni baje ko jɛ wɔ, lɛ hu mɛni, lɛ nyɛna nyɛ mɛni, nyɛwo mi gbɛ ko. Lɔ bɛ miyasra onukpa ni miba, afii 2 mami nɛ. Korle Bu ko ni yɔɔ jɛmɛ, lɛ mami lɛ mile lɛ. Lɔ ni bala bɛ sare o matsɔ jɛ ko ni kɛ nane atsɔɔ lɛ. Akɛ, ni mitee jɛmɛ ekwɛ mi. Esa ni maha ni kɛ nane atsɔɔ lɛ jɛmɛ ni mitee lɛ. Bɛ bala bɛ sane miyabi yoomo shi akɛ yoomo bɛ. Mikɛɛ oo bɛ kɛ yoomo bɛ, bɛ ni mɔ ji esɛɛkwɛlɔ. Akɛ ni akɛ osɛɛkwɛlɔ, lɛ hu ebɛ. Akɛ bɛ, bɛ mɛni bɛ maya bɔ. Lɔ ya mi, maje kpo ni kɛ nɔ yɛ. Gbɛ yɛ nɔ, mɛi damɔ shi, onukpa ko bi kakada damɔ shi. Ko mɛi tɛlɛ hu damɔ biɛ. Ni mɔ blo bafee mɔ biɛ, ni kana kɛ o. Ba mashara shi. Shi tee Korle Bu. Ya wo na nɔ, je Korle Bu mli, shi akɛ ba matswa ojo. Shi matswa ojo, mibi amɛ akɛ tɛfitɛ ni matswa ojo. Shi onukpa shara shi lo. Lɔ jɛmɛ nɔ ni, amɛbɔ mi tsile ko. Akɛ mɛni la mi ya ni maya. Mikɛɛ oo, okay, kɛ miya ni maya. Shi matsɛ police, ba matsɛ police kɛba. Ɛnɛ police ba. Mɔ, mina nɔ, lɔle ba shi, ni amɛbɔ mi tsile mɔ, akɛ tee kɛ lɔle ni amɛtee police station, lɛ ni atee hu yɛ. Ni awo yoomo nɔ. Ni amɛbaya, ni amɛya biɛ. Nɔ ni police kɛɛ mi akɛ shi, bɛ bianɛ, manyɛ maya. Okay. Ele tɔŋŋ ni mikɛba. Lɔ ni mikɛba, mi anɔkwa ni mibashɛ shia. Naa tsui, mikɛ bo gba sane, hewɔ, obaana tsui koni, nɔ ni mabi bo lɛ, kɛkɛ bo oha wɔ eto. Mile akɛ oye ohe oya. Shi kwɛlɔi, nyɛhaa mafɔ ahe ko maba. Efeɔ akɛ wɔnuumo lɛ, tension komɛi nɔ, hewɔ esa akɛ wɔha ni eba down. Kɛkɛ esane ni ekɛ wɔ baagba, ekɛ wɔ egba lɛ jogbaŋŋ. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. Ohiafoi nta blekuma ee. Akɛ blekuma bakula mabi. Mabi eyoyo. Mabi eyoyo. Kwɛlɔi, efeɔ akɛ amrɔ nɛɛ, wɔbaatsa wɔsanegbaa nɔ. Wɔnuumo lɛ eba lɛ akɛ ehe yoo oyai, ni gba enaa hewɔ ebaasumɔ akɛ ebaana esaji anaa. Enɛ hewɔ ni eyaba lɛ akɛ esa akɛ wɔfo wɔhe fioo, bɔ ni afee ni wɔjale, kɛ wɔjaje lɛ ta, kɛkɛ wɔtsa wɔwiemɔ nɔ ekoŋŋ. No hewɔ ni wɔba, nyɛhaa ni wɔya wɔwiemɔ nɔ ni wɔgba wɔ. Oha ni wɔle akɛ Nuumo Tsawe Bɔtianu Wulɔmɔ, mibi bo akɛ, mɛni kɛ bo tee yaje Tema ojotswaa? Okɛɛ wɔ akɛ otee slamɔ, ni tsɔɔ akɛ mɛi baa lɛ oyɔɔ ŋkpai ha. Anɔkwale. Hewɔ bo hu oya slamɔ kɔ akɛ te amɛshi lɛ. Hewɔ nɔ eko sɔ ohiɛ do kɛjɛ helatsamɔhe. Ofainɛ. Kɛ ole mɔ wɔtee ni mɔ akwɛ onane akɛ kɛ mikwɛ onane nɛɛ mina akɛ onane lɛ eye hela. Hewɔ kɛtee ni okɛyatsɔɔ lɛ. Ofainɛ. No okɛɛ 2 years, agbɛnɛ no okɛɛ no oje kpo lɛ. Hewɔ saji ni owieɔ nɛɛ, eko eba momo dani enɛ hu, aloo otee jɛi dã? Ha ni wɔnu shishi jogbaŋŋ. Otee, helatsamɔhe otee jɛi dã? Mitee jɛi dã. Mɛɛ be otee jɛi? Mitee jɛi bɛ nɛɛ, afii enyɔ nɛ. No hu mɛni otoo oyafee yɛ jɛi? Lɛ, no mitee jɛmɛ ni miyabi onukpa shi lɛ. Yoo. Ni akɛ onukpa efã gbɛ. Okay. Wɔ jɛmɛ ni atswa onukpa, ekɛɛ obaatao mi ni, nɔ ko amɛ ko ni mikɛ follow lɛ yashi. Yoo. Ole bala shi bɛ. Nyashi. Okay. Hewɔ no sɛɛ otee jɛmɛ ekoŋŋ? Miyaku jɛi dã. Okay. Hewɔ mɛni kɛ bo yaje jɛmɛ, Jufɔ nɛɛ? Ah, bɛ fɛɛ makɛɛ Jufɔ. Lɛ hu, miyasaa sɛɛ onukpa yɛ maŋ mli. Lɛ hu ba mi ni kɛ obɛ sane matsɔ, yɛ ko ni kɛbi yoomo shi. Akɛ bi bɔ ni ni fee ami. Lɛ hu ni mama da lɛ shi. Lɛ hu ni miyabi lɛ akɛ yoomo bɛ. Ole bala bɛ sane bi akɛ oni yoomo bɛ, bɛ ŋmɛ sɛɛ kɔlɛ o. Ni akɛ sɛɛ kɔlɛ lɛ hu bɛ. No ni kɛ obɛ sane maba. Lɛ hu shi yɛ mɔ nɔ, ni kɛ onukpa, de mi mi de fee ma yɛ. Shi akɛ miba ni matsɔ, ni mibla akɛ namɔ kɛ miba matsɔ. Ofainɛ, osɛɛ, ojɛmɛ shimɔ nɔ, nɛgbɛ okɛ, no, nɛgbɛ okɛ lɛ kpe, nɛgbɛ fɔŋ okɛ lɛ kpe? Mikɛ amɛ kpe junction pɛpɛɛpɛ. Helatsamɔhe yɛ junction. Kɛ oto hiɛ fioo, road of the junction nɛkɛ, kɛ ojɛ Korle Bu mli nɛkɛ, kɛ oto hiɛ fioo nɛkɛ nɔ yɛ. Eni, Water Works bi yɔɔ, jɛmɛ pɛpɛɛpɛ. Korle Bu lɛ diɛŋtsɛ, miyako jɛmɛ, hewɔ minyɛŋ matsɔɔ. Shi mɔ ni okɛkpe, ni otee Korle Bu lɛ, maybe ni otee jɛmɛ, ni ji afii enyɔ ni eho lɛ, ona lɛ jɛi? Mina lɛ jɛmɛ. Onako lɛ dã? Mile lɛ po. Mile shia po. Hewɔ ebi bo kɛkɛ akɛ mɛni obaafeemɔ yɛ jɛmɛ? Ofainɛ. No, otsɔɔ lɛ nɔ ni otee feemɔ? Mikɛɛ lɛ akɛ, ni mitee jɛmɛ, ni miba ni mina yoomo, ni mibi eshi ni akɛ ebɛ, lɔ bɛ, ebalaba sane mli ni maba, lɔ kpɔ jɛ nɔ ni mikɛ amɛ kpe yɛ gbɛ nɔ, ni ebɔ mi sane bimɔ. Hewɔ ni ebɔ bo sane bimɔ, mɛni ba? Ni ebɔ mi sane bimɔ, ni ebɔ mi tsilɛmɔ. Ekɛɛ mikaya, kɛ mitsɔ biɛ, ekɛɛ nɛkɛ, kɛ mitsɔ biɛ. Mɛni hewɔ ni okɛɛ okaya? Kɛ ogbala mli otsɔɔ lɛ, mɛni hewɔ ekɛɛ okaya? Mɛni nɔ edamɔ ni ekɛɛ okaya? Ekɛɛ mi lɔ shi akɛ miba amɛmaŋ, shi mibanyiɛ jɛmɛ. Lɔ bɛ ŋmɛnɛ mikaya maŋ. Oba amɛmaŋ kɛkɛ? Miba amɛmaŋ kɛkɛ yi, lɔ bɛ akɛ miba, lɔ miba amɛmaŋ. Lɔ bɛ gbi ni baafee ni maya maŋ, ŋmɛnɛ lɛ miya. Shi onu akɛ ewie nɔ ko akɛ obatswa ojo, obatswa ojo. Mɛni ojo oyatswa? Ntsɛ. Mitswako ojo. Bɛ mɛni hewɔ ni okɛɛ obatswa ojo? Mɛni ji obatswa ojo? Bɛ sramɔ ni mikɛɛ maba sra. Ni atao nɔ ko nɔ ji akɛ bɛ ojo ni oyatswa. Gbi lɛ ni otee atao nɔ ko aha bo? Aha mi 1,000 po. Aha mi nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Ni ekɛɛ obatswa. Mibatswa ojo. Hewɔ ni ekɛɛ obatswa ojo lɛ, mɛni ba? Ejaakɛ wɔ nɔ ni yɛ social media ni wɔna, nɔ ni wɔna nɔ ji akɛ aha nɔ ya, ŋmɛnɛ mani police amɔ bo, mani police amɔ bo, mani police amɔ bo. Maha ni nyɛkwɛ nakai video, shi masumɔ akɛ wɔkɛ wɔtsɛ agba sane fioo dã. Kɛ nii nɛɛ, maha ni nyɛkwɛ nakai video. Mile akɛ nyɛkwɛɔ momo nɛ shi wɔbaakwɛ ekoŋŋ kɛkɛ ni wɔkɛkai wɔhe nɔ ni pɔtɛɛ hewɔ ni wɔta shi. Hewɔ ni ewie akɛ eha nɔ ya, eha nɔ ya, eha nɔ ya. Jɛi pɛ ji nɔ ni wɔna kɛyashi. Hewɔ mɛni ba yɛ sɛɛ? Lɔ lɛ kɛ eha ni maya. Ejaakɛ ŋmɛnɛ ota biɛ. Nɔ ni amɛta mawo lɔle kɛba. Mitsilɛmɔ nɔ yɛ, yata front. Mɔ ko mile tsɔ nɛkɛ, mitsɔ nɛkɛ, lɔ ni ata shi lɔle, afa lɔle. Lɔ ni atee police station. Amɛkɛ bo tee police station. Lɔ ni akɛ bo tee police station nɔ ni. Akɛ bo tee police station. Ofainɛ akɛ mi tee police station. Okay. Oo, agbɛnɛ kɛɛmɔ nɔ ni ba police station. Lɔ police station ni atee yɛ. Ni atee yɛ. Ele, lɛ nu ewie yoomo fɛɛ ni kɛha. Lɔ ni egbe naa ta, ni egbe naa ta. Mi abi mi sane. Shi pɛ ni abi mi pɛ jashi. Abi mi akɛ nɛgbɛ maŋ nɔ ojɛ. Agbɛnɛ miba feemɔ yɛ, eni ba ni kɛ wu, shishi lɛ mɔ mi ni ŋgbatsɔ yɛ nɛ. Lɔ ni na wu ya gbɛnaa ta, amɛya mi, ina amɛya mi. Lɔ ni polisi nɔ tsɛ mi akɛ mba, lɔ ni mba ni mbata shi yɛ. Ni ekɛɛ mi akɛ shi, bianɛ, esumɔɔ akɛ ebaŋa mi warning. Akɛ kɛ ŋmɛnɛ sɛɛ jɛmɛ, ŋkaba jɛi dɔŋŋ. Ŋkakɛ fa nɛ shi. Ekɛɛ kɛ ŋmɛnɛ sɛɛ, okaba Tema dɔŋŋ, aloo okaba helatsamɔhe dɔŋŋ. Ekɛɛ ŋkaba Tema dɔŋŋ. Lɔ ni ekɛɛ ŋkaba Tema dɔŋŋ ni ekɛɛ nu. Lɔ ni ekɛɛ wolo nɛɛ ni ka shi nɛɛ, eha mi akɛ wolo nɛɛ ka shi ni tsɔɔ ji odase fɔju. Kɛji wɔsɛɛ ni baajɛ ko lɛ, kɛ amɛmɔ mi lɛ, amɛŋmɛɛ he dɔŋŋ. Mɛni wolo? Wa, wolo ko ni kɛ e-sign. Lɔ mileee wolo ni ji. Amɛ bɛ le wolo mli hewɔ. Hewɔ o-sign aloo okɔ gɔnti ma? Amɛ ni kɛ gɔnti ma mi. Ekɛ ink machine. Nɔ ni akɛha bo lɛ, mijɔɔ lɛ nikanemɔ. Ofainɛ daabi. Hewɔ nɔ ni aŋma yɛ mli, ole nɔ ni aŋma yɛ mli. Ejaakɛ osu bo ni mana ni ji po. Hewɔ nɔ, ole nɔ ni aŋma yɛ mli ni akɔ gɔnti ma nɔ kɛ, kɛji akɛ, nuumo lɛ ni yaa nɛɛ, wɔha lɛ gbee ejwɛ, he fɛɛ he ni abaana lɛ yɛ, afɔ etsɔ naa, nakai aŋma yɛ mli hu, no ntɔ ba ba. Okay. Masumɔ akɛ wɔmɔ shi yɛ biɛ nɛɛ dã. Ablade abii, nyɛle akɛ nyɛ nɔŋŋ ji mɛi ni amɛkɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Fɛɛ akɛ mijɛ gbɛ mikɛ nuumo lɛ je shishi bɔ ni afee ni ejale sane nɛɛ mli atsɔɔ wɔ koni wɔna akɛ nɔ ni wɔnaa yɛ social media nakai nɔŋŋ eji, aloo nɔ kroko hu yɛ wɔsɛɛ. Efee akɛ mikɛ bo fɛɛ wɔle akɛ wɔ Nuumo Tsawe etee he ni ji ni nɛkɛ amane nɛɛ ni ana lɛ yɛ dã. Ekɛɛ, afii enyɔ ni eho nɛɛ etee Tema. Ekɛɛ eji nɔ ko akɛ mɛi baninaa lɛ, batutua lɛ yɛ eshia ni eyeɔ ŋkpai ehaa amɛ. Ni lɛ kɛ eyɛ mli aahu lɛ, ekɔlɔ enaji kɛyaa amɛshihilɛ he, ni eyakɛɔ akɛ te amɛshihilɛ yɔɔ tɛŋŋ. Hewɔ enɛ ha ni eyaje jɛmɛ gbɛ. Hewɔ ni eyaje Tema ekoŋŋ lɛ, ebala akɛ, nyɛsɛɛ ko ni eho lɛ, mɛi komɛi edro lɛ dã, amɛfee lɛ kpakpa. Hewɔ esa akɛ etsɔ jɛmɛ koni eŋamɔ amɛ, koni ekwɛ akɛ amɛ hu te amɛhe yɔɔ tɛŋŋ. Enɛ ha ni ekɛyanina amɛ yɛ jɛmɛ ekoŋŋ ni eyabi mɔ ko ni ele, eyakɛ mɔ eha lɛ nɔ ko dã yɛ nina. Shi ni etee lɛ akɛɛ mɔ bɛ, esɛɛkwɛlɔ hu bɛ. Shi ekpojee kɛ jɛmɛ shimɔ ni nɛkɛ papa nɛɛ ni wɔ fɛɛ wɔna lɛ yɛ wɔ video nɛɛ amli nɛɛ, lɛ ehiɛ jɛmɛ akɛ ebanina lɛ ni ebi lɛ akɛ mɛni etaoɔ yɛ helatsamɔhe lɛ. Etsɔɔ lɛ nɔ ni kɛ lɛ ba jɛmɛ. Kɛkɛ mɔ kɛɛ omale obabi jotswa, no hewɔ ŋmɛnɛ wɔbaaha ni police amɔ bo. Kɛji akɛɛ mɔ ko yatswa ojo lɛ, be ni tsɔɔ akɛ ekolɛ oyakɛɛ akɛ nɔ ko, oyatsɛ nɔ ko ni jeee nakai ni, aloo oyaye amale ko ni okɛhe mɔ ko dɛŋ shika. No hewɔ wɔbi wɔtsɛ akɛ, ni otee helatsamɔhe lɛ ni wɔtsɛ ni yɔɔ video lɛ mli lɛ na bo ni ebi bo akɛ oji namɔ, ani okɛɛ amɛ akɛ, okɛɛ lɛ akɛ ojɛ Tema aloo owie nɔ ko ni tsɔɔ mli akɛ hiɛmɔ ni ohiɛ yɛ Tema nɔ ko hewalɛ naa? Daabi, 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 daabi. Owieko nɔ ko naa? Miwieee nakai wiemɔ ko. Ejaakɛ be ni ekɛɔ mi akɛ ŋkaya yɛ. Agbɛnɛ ebi mi maŋ nɔ ni mijɛ, mifu he daa. Ebi mi, mifu he daa. Mikɛɛ lɛ akɛ, nɛkɛ Gbugbla tsɛ Tema awo Tsawe jɛ. Shi Gbugbla ji nɔ ni awo Tsawe. Daa Gbugbla jɛmɛ yɛ. Shi Tsawe lɛ eyɛ maji fɛɛ nɔ, abawo pii. Shi kɛ awo Tsawe yɛ Tema, no lɛ jɛmɛ emale. Tsawe lɛ babawo kɛjɛ Teshie, Tema, kɛtee kɛ Agbe, kɛtee Nuumo gbɛ fɛɛ, Tsawe lɛ pii kɛkɛ. No mli ni miwie. Yoo. Ablade abii, nyɛboa sane nɛɛ toi akɛ ŋmɛnɛ sane ni wɔbaagba lɛ ji sane ko ni sa akɛ wɔ diɛŋtsɛ akɛ Gamɛi, Ga-Dangme bii, wɔnu shishi ni wɔnu wɔyɔse jogbaŋŋ. Ejaakɛ nibii komɛi yaa nɔ yɛ wɔ Ga mli ni no ji nɔ ni haa ni wɔhe fiɔ wɔ ni nibii nɛkɛ ni naa wɔtsɛmɛi. Sane ni mikɛbaagba lɛ, wɔkɛ Nuumo Tsawe nɔ ji nɔ ni eba ni no ni wɔkɛtɔɔ naa ni wɔkɛwie wiemɔ. No hewɔ wɔkɛ lɛ baagba sane lolo. Ntsɛ, yɛ video lɛ hu mli lɛ, wɔnu akɛ okɛɛ amɛ akɛ okpa fai. Ofainɛ. Ofainɛ, bo fai kɛkɛ makpa. Fai ni okpa, okpa fai akɛ ohe wo mli akɛ obatswa ojo naa amɔ bo. Mɛni fai nɔ ni okpa? Fai ni mikpa ji akɛ shi, Amɛkɛɛ miya Tsɔɔ, shi amɛha ni maya. Nuumo, miiwie awa amɛkpɛlɛ. Nuumo, miiwie awa amɛkpɛlɛ, ŋkɛɛ bɛ, kɛji nakai bɛ, mikpa fai koni amɛha ni maya. Hewɔ ofaikpamɔ eji akɛ owo he owo mli akɛ obaju aloo oba Tsɔɔ? Ee, miwo mli nakai, akɛ miya Tsɔɔ. Oyatswa ojo? Daabi, mitswako ojo. Mitswako ojo. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, ani mikɛ mikwɛlɔi agba sane. Obaasa obatsa wɔ sane lɛ nɔ ko. Minyɛmimɛi Ablade abii, Odehe abii. Naa Kɔkɔ Akyerɛku, oko baakɛɛ, misu mi fans, Ashanti mɛi kɛɛ, bɛ mi hu misuɔlɔi. Nyɛhaa wɔgbaa Ga wulɔmɔ sane. Efeɔ akɛ eshɛ he ko ni esa akɛ wɔkwɛ wɔwulɔmɛi asaji jogbaŋŋ. Eya kɛ amrɔ nɛɛ, wɔkɛ bei, maŋtsɛmɛi abei, manyɛmɛi abei, nibii ni sɛɛnamɔ bɛ he. Wɔwo wɔtere tsɔ. Namɔ ji wulɔmɔ yɛ Ga? Kɛji akɛɛ wulɔmɔ, yɛ Biblia mli abaakɛɛ akɛ priest, osɔfo, ji wulɔmɔ. Ni dani wɔbaashɛ he ni wɔshɛ nɛɛ, Gamɛi, wɔ history kɔɔ wɔ, aloo nɔ ni agba ni wɔ fɛɛ wɔnu eko lɛ kɛɛ, kɛji lɛɛlɛŋ ni Israel wɔjɛ jio, Egypt wɔjɛ jio, wɔ fɛɛ wɔhe ni wɔjɛ, no po eyafeko sane amrɔ nɛɛ. Shi he fɛɛ he ni wɔjɛ ni wɔba mli lɛ, wulɔmɛi ji mɛi ni mli wɔkɛ. Amɛhiɛ wɔhiɛ. Hewɔ Gamɛi wɔkɛ susuma ko, mumɔ ko, kɛ wɔ bakpeleke he ni wɔyɔɔ amrɔ nɛɛ. Wulɔmɛi nɛɛ amɛji mɛi ni amɛhiɛ wɔhiɛ, ni amɛkɛ nɛkɛ mumɔi ni hiɛ Ga fɛɛ tsuɔ nii. Amɛsɔleɔ amɛhaa Ga kɛ amɛŋkpaiyeli. Kɛji aafee nɔ ko lɛ, wulɔmɔ baaye ŋkpai. No hewɔ wulɔmɛi, amɛhe hiaa waa diɛŋtsɛ. Manyɛ titri makɛɛ bo akɛ, yɛ maŋtsɛmɛi po kɛ wulɔmɛi krokomɛi awomɔ mli lɛ, wulɔmɛi yeɔ ŋkpai. Eko ji kɛji awo Ga Maŋtsɛ, aloo awo maŋtsɛ ko akɛ lɛ ta wulɔmɔ, ni ji Naa Eshwɛ. Akɛ lɛ yahaa Naa Ewulɔmɔ, akɛ lɛ yaa ŋshɔnaa ni ayatoɔ lɛ awoɔ Naa Edɛŋ. Naa Ewulɔmɔ ji mɔ ni ta enaa. Nɛkɛ wɔwulɔmɛi nɛɛ, amɛtsuuu nii. Eya kɛ yɛ Biblia mli po diɛŋtsɛ, osɔfoi lɛ, esa akɛ amɛtsuɔ nii. Lɛɛlɛŋ, wɔle akɛ ekomɛi famɔ ni amɛyatsuɔ nii, eko tamɔ wɔtsɛ Nuumo Blafo, wɔ fɛɛ wɔle akɛ etsu nii yɛ AMA. Hewɔ enine yaa enaa, ni ji Tɛkɛ tsɛ. Shi saŋŋ ji mɛi ni amɛ, ebɛ mli nakai kwraa eha amɛ. Amɛyaa, amɛtsuuu, amɛyaa, amɛbaaa. Amɛnɔ nɔŋŋ ji akɛ amɛtara jemawɔji anaa, ni amɛyeɔ ŋkpai, amɛsɔleɔ, amɛkwɛɔ nii, amɛyeɔ abua Ga. No hewɔ, makpa fai fioo kɛji mitɔ̃, aloo matɔ̃ wɔwulɔmɛi ekomɛi anɔ, aloo matɔ̃ lumɔ ko nɔ, aloo matɔ̃ mɔ ko nɔ yɛ miwiemɔ ni mawie nɔ. Shi akɔkɔɛ atsirɛ ko, anɔkwale pɛ ji nɔ ni miwieɔ. Mi lɛ sane lɛ kɛ eka shi lɛ, mitsimɔɔɔ nɔ, miwooo lɛ mama. Shi be ni eji lɛ, nakai ji be ni mimɔɔ mli, nakai ji be ni mikɛyaa. No hewɔ, mawie anɔkwale lɛ fɛɛ. Wɔwulɔmɛi amɛtsuuu nii, ni amɛtsuuu nii lɛ, no hewɔ, eyabala akɛ saŋŋ amɛhiɔ, hiɔ, hiɔ, hiɔ. Ni nɔ ni mɛi baana aha amɛ, no ji nɔ ni amɛkɛfeɔ niyenii ni amɛyeɔ. Mɔ ko baakɛɛ amɛbaa nii, mɔ ko baakɛɛ amɛyasisɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, mɔ ko haa amɛ dani amɛyeɔ. No hewɔ, kɛji ota shi ni okwɛ ni efee bo akɛ Nuumo Tsawe tee shika bimɔ, ebaanyɛ ebala akɛ lɛɛlɛŋ etee nakai bimɔ. Shi wɔbi wɔhe akɛ, Nuumo Tsawe, te efeɔ tɛŋŋ elɔ ehe? Nuumo Tsawe, dani abaawo bo akɛ wulɔmɔ, ni mɛi otsuɔ nii jogbaŋŋ? Ofainɛ miyaa wo. Ni mɛi oyaa wo. Wɔ wo lɛ oyaa, ni mɛi ona nɔ ko fioo. Mina shika bii kɛyeɔ nii. Ekoŋŋ oyɛ weku, oyɛ ŋa kɛ bii. Anaa. Oyɛ ŋa kɛ bii. Eyɛ ŋa kɛ bii. Hewɔ te ofeɔ tɛŋŋ okwɛɔ amɛ? Abɛ kɛ mitee lɛ, ni miba, ni mana no ji ni mikɛkwɛɔ amɛ. Kɛ otee wuo ni oba. Kɛjɛ be ni awo bo akɛ wulɔmɔ, oyawo lɛ lolo? Ofainɛ, daabi, miyawo. Nɔ ni miwieɔ nɛ. Wɔwulɔmɛi amɛtsuuu nii. Hewɔ ni amɛtsuuu nii lɛ, amɛnaaa amɛdaaŋ ŋmaa. Amɛbɛ nɔ ni ayeɔ. Eha ni eba lɛ akɛ lumɔyeli ko ni ji wulɔmɔ ni kwɛ esa akɛ no afee nɔ ko ni ehe tse ni ŋma yɛ mli. Ejaakɛ lɛ eyaaa ebaaa hewɔ ekɛ emusuŋ fɛɛ fɔ shi, ejie etsui mli fɛɛ ni ekɛmiisɔle kɛmiiye ebua Ga. Ebaaa lɛ nakai. Ni eyɛ naakpɛɛ po akɛ babaoo ji mɛi ni mɛi ni sɛbe taflatsɛ, he ni amɛjɛ ni amɛba po diɛŋtsɛ, eji akɛ ekolɛ nɔ ko pɔtɛɛ ko yɛ shia. No hewɔ kɛji awo amɛ lɛ hu ni akɛbata shi yɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ naa, ni amɛyaaa ni amɛbaaa, eyawa fioo ha amɛ. Ona, wɔbi wɔhe akɛ, kɛji tamɔ bɔ ni Nuumo Tsawe wieɔ nɛɛ, akɛ be mli ni awoko lɛ, lɛ eyawo, hewɔ nɔ ni ekɛ weku baaye lɛ, amɛnaaa ni amɛyeɔ. Shi kɛjɛ be ni awo lɛ akɛ wulɔmɔ nɛɛ, enaaa eko ei, enaaa eko. Hewɔ kɛji mɔ ko bako, ni tamɔ bɔ ni etsɔɔ akɛ abaaba ni ebaaye ŋkpai eha amɛ, ebaasɔle eha amɛ ni ekolɛ mɔ yaa ni mɔ baakɛɛ akɛ shi Nuumo, emɔ enɛ fioo ni okɛhe dã wɔsɛɛ ko kɛ ofo dã oshwie shikpɔŋ, ni okai mi yɛ sɔlemɔ mli. Aloo lɛ ebaakɛɛ akɛ shi yaa ni eyasra amɛ ni ekwɛ akɛ te amɛshihilɛ mli yɔɔ tɛŋŋ. Koni kɛ eya ni amɛbaakɛɛ akɛ shi Nuumo, otsɔ gbɛ nɔ ni okɛba. Hewɔ ni oyaa nɛɛ, bo emɔ nɔ ko fioo, koni mulu lɛ ni ekpɔ onajiaŋ lɛ, kɛ oshɛ gbɛ tɛŋŋ emɔ pure water ni okɛfɔ. Bɛ ni tsɔɔ mi akɛ bɛ, ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ jemawɔji ni amɛta amɛnaa. Taflatsɛ, jeee nii nɛɛ, gbɔmɔ adesa, mumɔi. Hewɔ amɛyaaa kpata shi, amɛbaaho nii aha wɔwulɔmɛi ni amɛbaaye. Esa akɛ wɔkwɛ bɔ ni wɔbaafee lɛ, ni wɔbaajaje nibii, bɔ ni afee ni kɛji amɛta nɛkɛ shitamɔhe nɛɛ, amɛta jɛmɛ, ni amɛdu naa ama shi. Mɛni hewɔ? Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni amɛtaoɔ, ni ji amɛniyenii kome too aloo nu ni amɛbaanu lɛ, amɛbaana. Amɛbaana. Shi nɔ ni yaa nɔ nɛɛ fɛɛ, enɛɛmɛi ni etee ni eba nɛɛ fɛɛ, eji nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Wɔtsɛ, etee sramɔ, ejaakɛ ele akɛ kɛji etee, ni eshi jɛi ni eya, kɛ abaha lɛ lɔle fare, ni eyafo onukpa, mɔ ko bɛ ni baakwɛ ehiɛ ni ebaakɛɛ lɛ akɛ ehe 5 cedi ni ekɛwo lɔle, aloo ebaabu akɔntaa pɛpɛɛpɛ ni ekɛha lɛ akɛ ekɛwo tsɔne ni ekɛya. Kɛ abaha lɛ nɔ ni kɛji etsɛ lɛ eko baashɛ yɛ sɛɛ, ni lɛ ebii aloo eŋa aloo lɛ gbɔmɔtso lɛ diɛŋtsɛ ebaana eko ni ekpa mli hewalɛ ni ekɛta he ni eta, ni ekɛtsu nitsumɔ. Ona. Wɔbaasaa wɔbaaku sɛɛ wɔtsa wɔnitsumɔ nɔ. Shi kɛji kpaako oba kpaa nɔ, bɛ kaimɔ akɛ o comment kɛ o messages lɛ fɛɛ, okɛbaatsɔ wɔ Ribi Multimedia handle lɛ nɔ yɛ YouTube aloo Facebook. Wɔbaakane wɔha bo. Nakai nɔŋŋ kɛ ofee lɛ text message ni okɛtsɔ 0500161769, wɔbaakane wɔha bo. Aloo 0557041348. No hu wɔbaakane wɔha bo. Shi amrɔ nɛɛ, masumɔ akɛ wɔya ni wɔyakwɛ nɛkɛ video nɛɛ ekoŋŋ. Nyɛhaa wɔkwɛa. Mɛni police aba? Oh, etsɛ, ŋkɛ mibi kpɔ fai. Mɛni police aba? Ŋkɛ Korle Bu abi. Ni ŋkɛ mishi aji fioo, adi kwa la yuɔ. Ŋkɛ mishi aji fioo ko ŋkɛ sra ma, eta. Enu nɔ pɛ ŋkɛ eta. Shi, mɛni, da, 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 da. Oh, tsi mi nɛkɛ, onukpa je. Oh, dabi, oya, oh, mɛni police aba? Oh, miji po aba police aba. Mɛni ama bo? Mɛni ama bo? Kaya. Oh, mɛni ji kaya, akɛ mɛni? Oh. Kɛ kaya, mɛni ama bo? Mɛni ama bo, akɛ mɛni? Ni mɛni afee? Otswa, obatswa jio shi enyɔ. Bɛ Korle Bu mi ba. Obatswa jio shi enyɔ. Miitswa jio ee. Obatswa jio shi enyɔ. Miitswa, miitswa, otswa jio, otswa jio, otswa jio mi. Ba kasa wɔ tsawe. Ba kasa wɔ tsawe. Okatsa wɔ tsawe. Wɔ tsawe, tsawe, awɔ tsawe yɛ Tema. Ni kɛ si ni abla, enɛ jeee blɔmɔ ni. Kɛ awɔ tsawe yɛ Tema. Ni kɛ ni ba fa jeee blɔmɔ ni. Tema, wɔba tsawe wulɔ. Ni tswa kɛ mi kpa ni fa shi jeee blɔmɔ ni. Otswa jio shi enyɔ. Okay, bo ma tswa jio. Ba police ama bo. Bo mi kpa ni fa, mi kpa ni fa. Dabi, oka wɔ fa. Kɛ mi kpa fa. Oka fa, mɛni ama bo? Kɛ mi kpa, kɛ mi kpa fa, mi kpa fa ni nuka. Dabi, dabi, oka fa. Oka fa, mɛni police aba? Oh, etsɛ, ŋkɛ mibi kpɔ fai. Mɛni police aba? Ŋkɛ Korle Bu abi. Ni ŋkɛ mishi aji fioo, adi kwa la yuɔ. Ŋkɛ mishi aji fioo ko ŋkɛ sra ma, eta. Enu nɔ pɛ ŋkɛ eta. Shi, mɛni, da, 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 da. Oh, tsi mi nɛkɛ, onukpa je. Oh, dabi, oya, mɛni police aba? Oh, miji po aba police aba. Mɛni ama bo? Mɛni ama bo? Kaya. Oh, mɛni ji kaya, akɛ mɛni? Oh. Kɛ kaya, mɛni ama bo? Mɛni ama bo, akɛ mɛni? Ni mɛni afee? Otswa, obatswa jio shi enyɔ. Efeɔ akɛ ona mfoniri lɛ eko, oha mi ona nɔ ni tee nɔ eko. Enɛ ji nɔ ni tee nɔ nyɛsɛɛ Jufɔ nɛɛ ni baho nɛɛ nɔ. Ni mɔ ni ona yɛ mli lɛ efeɔ akɛ lɛ nɔŋŋ ni ona yɛ masɛi nɛɛ, wɔ-Nuumo Tsawe ni ji Bortianor Tsawe wulɔmɔ. Lɛ ji mɔ ni hiɛ shweshweemɔ nɛɛ ni ana lɛ yɛ Tema helatsamɔhe. Helatsamɔ, minyɛŋ mapo mabi wɔtsɛ akɛ te atsɛɔ jɛi tɛŋŋ, ejaakɛ eha ni wɔle moŋ akɛ enyɛɛɛ ekane ni enyɛɛɛ hu ni ema. Shi, mitsɛ, sane lɛ enɛ ba hewɔ tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie, makɛɛ bo akɛ kpoo ekoŋŋ. Shi kɛjɛ be mli ni sane nɛɛ ba ni ji Jufɔ kɛbata ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ ni wɔta biɛ nɛɛ, ani mɛni naagba ekɛba ha bo? Abɛ, naagba ni ekɛba mi ji akɛ shi, ni amɛkɛ mi fee nii ni ba, enɔ tsɛremɔ, no, egbɛ tsɔmɔ afa akɛ miyatsɔ jo. Oo, mi nɔ jo miyatsɔ, shi akɛ miyatsɔ jo. Shi ayi mi, atsi lɛ mi. No ji naagba ni agba, mina waa. Tsɛ no tsɔ, ashwie mihiɛ shi. Kɛ ama mi fɛɛ. No ji naagba ni gba naa bianɛ. Tsɔ ba wo efee mu ji. No ji naagba ni gba naa bianɛ. Ewa ee. Atewu, mina duromɔ po, mina bɔ ni mijajeɔ sane lɛ mihaa o jogbaŋŋ. Mi adafitswalɔ ji mi. Ni wɔ sane lɛ kɛji eba, mi hu minaa eko. Shi miyanu wiemɔi komɛi. Ni efeɔ akɛ gbee lɛ jɛ ogbee, hewɔ kɛji jeee bo hu ni obaaha ni mana male. Ni mɔ ko tswa bo. Ni yɛ sanegbaa mli lɛ, belɛ efeɔ akɛ mɔ ni tsɛ lɛ bo lɛ kɛ bo ni yɛ ŋgba sane. Oto esa akɛ okɛ oba, owie akɛ obaagbe papa lɛ. Ofainɛ. Mɛni okɛɛ obaagbe lɛ? Ofainɛ, daabi. Ŋkɛɛ akɛ magbe lɛ. Aya kɛshi. Gbɛ kɔ lɛ ni ba hewɔ, hani wɔkɛ nuumo agba sane kɛji egbe mli ni obaabo toi eko. Shi nuumo, ani owie akɛ obaagbe nuumo lɛ? Ofainɛ, daabi. Miwie akɛ magbe. Shi yɛ kɔ lɛ mli lɛ, ewa kɛkɛ shi bo okɛɛ obaagbe mi. Ni ekɛya sama bo. Gbaa wɔ sane, mɛni ba? Etswa bo, shi etswa bo. Etswa mi. Ni etswa mi lɛ, ni mi akɛ mikɛɛ magbe lɛ lo. Ni mikɛɛ lɛ akɛ sane ni kɛjɛ mi, ani kɛ kwɛ akɛ yɔɔ nakai mɔ lo. Shi akɛ nakai sane yeee onukpa. Bɔ mi wa sane onukpa, sane dɔ mi jogbaŋŋ, lɔ mi ni ba, miyagbele miwɔŋtsu, ni miyafo wa sɛɛ. Lɔ bi ni kɔ baba nɔ yɛ, oje kɛ mikɛɛ magbe lɛ, shi gbe ni agbe shi, fo ni afo, ya sɛɛ nɔ ani lɛ hu, enɛ nɔ akɛ shi, mikɛɛ magbe lɛ. Hewɔ namɔ ni bɔ lɛ nɛkɛ amaniɛ akɛ okɛɛ obaagbe lɛ? Ejaakɛ nyɛnii nɛɛ po ni eba nɛɛ, bɛ mikɛ bo fɛɛ wɔbɛ jɛmɛ. Nuumo Tsawe kɛ mɔ ni tsi lɛ lɛ, kɛ helatsamɔhe bii lɛ ni amɛyɔse nɔ ni tee nɔ. Amɛji mɛi ni amɛkɛ bo yɔɔ jɛi. Agbɛnɛ hu ni oku osɛɛ ni ojɛ Tema hu ni obashɛ Bortianor diɛŋtsɛ. Bo kɛ ogbatsu, bo kɛ ojemawɔji. Nyɛ pɛ. Hewɔ namɔ ji mɔ ni te fɛɛ te naa nɛɛ nɔ, oyɛ enumber? Ofainɛ, mibɛ enumber. Ei, eha wɔkwɛa nɔ ko jogbaŋŋ, Gamɛi wɔhe yɛ gbeyei jogbaŋŋ. Ejaakɛ kɛji mɔ ko ya ni nɛɛ ma ni eko esɛɛ ba ni ebɛ efo afo lɛ. Aloo odamɔ maŋ teŋ ni ofo? Ofainɛ, daabi. Hewɔ kɛji jeee maŋtiase mli po ni efo yɛ, ni nakai hu po diɛŋtsɛ, te fɛɛ te naa ana enumber? Aloo mɔ ko mɔ ntsu lɛ kɛhiɔ sɛɛ kɛya, te fɛɛ te naa ana enumber ni atswa lɛ po ni akɛɔ lɛ akɛ okɛɛ obaagbe lɛ. Anyɛmimɛi, saji, Ribi Multimedia, biɛ obaanu enɛɛmɛi yɛ GaDangme nifeemɔ nɛɛ. Kɛ akɔkɔ atsɛrɛku he sɛɛ ni eta shi nɛkɛ, bɛ nibii yɛ ni obaanu nɛɛ. Oto ŋmɛ sɔŋŋ ajula. Ntsɛ. Mba ma. Mɔ ko hu ha ni mile akɛ announcement ŋmɛ Bortianor, akɛ information center. Shi nyɔɔŋ teŋ ni abɔ announcement akɛ nuumo lɛ eyatsɔ jo hewɔ police miitao lɛ. Anɔkwale ni, kɛji anɔkwale hu ni ha ni wɔle. Nɔ ni eba nakai, fɛɛ ma akɛ shi, nɛkɛ yoomo nɛɛ bɛ. Agbɛnɛ afite mi kɛ nyɛmaŋ fɛɛ akɛ eyatsɔ jo. Efee ni wɔshɛ akɛ eyatsɔ jo. Kɛ etsɔ bi akɛ eyatsɔ jo. Lɔ mi biɛ ni fo amɛ, egba amɛnaa. Lɔ ni fɛɛ ma akɛ shi amɛta ma, anu ta ni shi, yoomo ni ba ni akɛ eyatsɔ jo. Shi ni mabi mi, jeee nakai ni. Shi asuma, jeee ojo ni eyatswa. Jeee ojo ni eyatswa. Mana mami isana, ankanta, ankanta, koni mini. Ni mafa lɛ akɛ shi, yoomo bɛ ni atee lɛ, jeee nakai ni. Shi eyatswa ojo. Okay. Anyɛmimɛi Ablade abii, Odehe abii, nyɛhaa mafo ahe shra. Kɛ miba pɛ, wɔbaabɔi nyɛ messages lɛ kanemɔ. Nɔ ni oyɔɔ wɔtsɛ bi mɔ, obaanyɛ okɔ nɛɛ ba, ejaakɛ sane lɛ emli. Ona, he ni bulɛ hɔlɔ, jɛi diɛŋtsɛ agbɛnɛ wɔbaashɛ. Mafo ahe fioo maba. Hello. Yeah. Hello. Ofainɛ, ofainɛ yɛ heshibaa mli. Nuumo Tsawe bi ni ji mi. Ɛhɛɛ. Fɛɛ akɛ shi sane ko eto nɔ fioo. Ni wɔna sane lɛ yɛ social media. Ni beni nii lɛ tee lɛ, nii lɛ gba wɔnaa saŋŋ. No hewɔ, bianɛ nɔŋŋ fɛɛ akɛ wɔnitsumɔ naa ni Nuumo Tsawe ha ni wɔle akɛ shi otswa lɛ, okɛ lɛ baa court. Te eba lɛ tɛŋŋ? Obaana mɔ Nuumo Tsawe yɛ mɛni gbɛ nɔ yɛ ntsɛ? Ntsɛ, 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 nɔ ni oyɔɔ, bɛ ole mi, ole mi, mi hu mile bo. Dabi. Mikɛ bo baawie kɛ hewalɛ ejaakɛ mɔ ko kɛ enine etsɔɔ etsɛmɛi asɛɛ gbɛ. Emli abɛku etsɔɔ etsɛmɛi asɛɛ gbɛ ni. Ofainɛ, ofainɛ yɛ heshibaa mli, ofainɛ, ntsɛ, ofainɛ yɛ heshibaa mli. Ntsɛ, mɛni ji nɔ ni tuuntu ni efee ni ehiii? Wɔba Tema, koni ogbala mli otsɔɔ wɔ. Mɛni tuuntu ji nɔ ni efee ni hewɔ ni wɔba Tema? Mɛni, ofainɛ, dani obaawie nɔ ko, aloo dani wɔbaafã nane lɛ. Ofainɛ, mɛni ntsɛ efee? Bo toi, bo toi, miŋma bo. Miŋma bo, Nuumo. Ntsɛ, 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 fɛɛ, ole nɔ ko, ole nɔ ni makɛɛ bo. Fɛɛ akɛ, jamɔ jɔ onukpa yitso ni ebote gbekɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛka nyɛmiikwɛ wɔ yɛ kpaa nɔ. Wɔteŋ mɛi komɛi kɛ wɔnɔ eba, nyɛhaa ni wɔbɔi akanemɔ. Ejaakɛ saji lɛ, eji saji ni abi bo yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ wɔbaabi bo nakai saji lɛ koni okɛ naajiemɔ aha amɛ. Okay, Naa Adokale, Naa Adole kɛɛ, Naa oo Naa, miishi bo, miishi okɔŋ, oyiwaladɔŋŋ nyɛmi, nyɛmi yoo, oyiwaladɔŋŋ. Wɔtsɛ Ebenezer kɛɛ mibi bo akɛ, I only saw a part of this show. Was he visiting an hospital? Akɛɛ mibi bo akɛ, ekɛɛ lɛ ni fã pɛ eba naa shi. He ni otee yɛ, mɛni otee feemɔ yɛ jɛmɛ? Mɔ ni otee feemɔ, slamɔ ole lɛ. Ni ani mɔ hu baanyɛ ni ewie, eshi ekɔŋ ni ewie akɛ lɛ ŋɔɔ baje, ojo batswa jɛmɛ. Dabi, mɔ le lɛ. Mɔ ni ŋɔɔ tee yɛ Korle Bu ole lɛ. Mɔ ni ŋɔɔ tee Korle Bu. Jeee mɔ ni tsi lɛ bu lɛ. Mɔ ni oyabi eshi ni akɛɛ ebɛ ole lɛ yɛ he ko. Ofainɛ dabi, mile gbɛ po, mile lɛ. Ole lɛ. Shi kɛkɛ ni abi. Onako lɛ dã? Minako lɛ dã, mikɛ lɛ kpe bu dã. Ah, ewɔ. Onako lɛ dã. Ole lɛ. Otee helatsamɔhe. Ewɔ, te ofee tɛŋŋ oyabi eshi mɔ ko ole lɛ? Bɛ ni minitee jɛ fɛɛ shi lɛ, ni akɛ fã gbɛ hewɔ. No bɛ no ji nɔ ni mikɛbi eshi lɛ. Aha. The Ga State is supposed to take care of these priests. Obviously, this Wulɔmɔ went cap in hand. which has brought this disgrace. No nɔŋŋ ni miwieɔ, nyɛminuu, esa akɛ wɔkwɛ gbɛ nɔ ni wɔbaatsɔ ni wɔbaabɔi wɔwulɔmɛi, wɔbaabɔi amɛ lɛ diɛŋtsɛ, wɔbaakwɛ amɛ. Ejaakɛ enɛɛmɛi fɛɛ, enɛɛmɛi nɔŋŋ ni ekɛhiɛ. If I want to make a little donation to Nuumo Tsawe, where do I send it to? Makpa nyɛ fai waa diɛŋtsɛ akɛ amount nɛɛ lɛ, ehe hiaa waa diɛŋtsɛ ni ehiaa mi hu akɛ mɔ fɛɛ mɔ ko ni miikwɛ eko lɛ, ebaabɔ ehe mɔdɛŋ, wɔ fɛɛ wɔtɔrɔ kɛ wɔkpɛŋ jɔku lɛ, ni wɔbua naa, ni wɔkɛha wɔtsɛ Nuumo Tsawe. Amount nɛɛ lɛ, Nuumo Tsawe lɛ, kɛji otaoɔ ni o-send lɛ nɔ ko lɛ, bo lɛ, kɛtsɔ 0557041348. Wɔbaaha ni enine ashɛ nɔ, ni wɔbaatsɛ ogbɛi hu yɛ kpaa nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ nɛkɛ ji nɔ ni ofee, oye obua wɔnuumo lɛ. Hewɔ, minyɛmi, JCP family, bo lɛ, mi program nɛɛ lɛ mikɛ bo nɔŋŋ ni yɔɔ biɛ, obɔ mɔdɛŋ, okɛbako mɔ nɛɛ shi, miishi bo kɔŋ, obɔ mɔdɛŋ waa, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, ni makpa fai akɛ mɔ fɛɛ mɔ ko hu ni miikwɛ eko lɛ, nɔ ni wɔnyɛmi nuu nɛɛ efee nɛɛ, bɔɔ he mɔdɛŋ waa ni bo hu owa eko nakai nɔŋŋ. Mɔ ko kɛɛ, colour ni ena yɛ video lɛ mli lɛ tsɔɔ akɛ he ni ojɛ, jeee Korle Bu ni moŋ shi Ghana Water Company. He ni otee lɛ, mɛi ni amɛhaa wɔ nu lɛ, Tema bianɛ ojɛ, ojɛ, aloo helatsamɔhe otee? Mijɛ helatsamɔhe lɛ. He ni amɛkɛ mi gbɛ pɛpɛɛpɛ, he ni Water Works bii lɛ yɔɔ. Minyɛmi nuu Okpoti. Minyɛmi nuu Okpoti. Efee akɛ glass ni o-use obaaha mi eko. Ejaakɛ gbɛ nɔ ni otsɔ, ni ole, ni ona po akɛ Ghana Water nɛɛ lɛ, Okpoti, o glass lɛ ha mi eko. Ofainɛ wɔtsɛ, ekɛɛ lɛɛlɛŋ, ejɛ helatsamɔhe, shi he ni akɛ lɛ kpe, ni enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ je shishi yɛ, Ghana Water bii ashihilɛ he ni. Bɛ wɔhiɛ mli, ntsɛ, okɛɛ wɔ, okɛɛ ni oba shia, hiɛshishwiemɔ eba. Mɔ fɛɛ mɔ ena enu akwɛ eko, ejaakɛ bo okɛɛ ole ŋmaa, ole kanemɔ hu. Shi asha bo. Ole akɛ na mi asha bo. Ina, blɔ mɔ ni kɛ mi blɔ, mile akɛ asha mi. Ole, ole. Ofainɛ. Okay. Ejaakɛ bɛ asha bo mɔ, bɛ, eyɛ sure po akɛ dani obashɛ shia po diɛŋtsɛ na mi, oshia bii po le akɛ akɔya tsɔ. Ata. Yoo. Nakai nɔŋŋ. Mile akɛ ojɛ weku mli. Anɔkwale. Hewɔ wekumɛi ji mɛi ni wo bo. Anɔkwale. Hewɔ mikɛ owekumɛi, mile akɛ okɛ owekumɛi ko ni ba. Hewɔ mikɛ amɛ hu baagba sane yɛ nɔ ni tee nɔ nɔ. Hewɔ nyɛhaa ni wɔsaa wɔdɔɔ wɔhe ni kɛ wɔba wɔkɛ wekunyo ni kɛ lɛ baaba wɔgba sane. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. Ohiafoi nta blekuma ee. Akɛ blekuma bakula mabi. Mabi eyoyo. Mabi eyoyo. Anyɛmimɛi, bɛ tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie, Nuumo Tsawe lɛ, mɛi komɛi ni to lɛ, shia komɛi ajɛ ni awo lɛ ni akɛ lɛ ta he ni akɛ lɛ ta. No hewɔ, kɛji agba toi, jeee toi pɛ he sa, hiŋmɛi hu naa nɔ. No hewɔ, wɔkɛ ewekumɛi komɛi baagba sane, aloo ewekunyo ko baagba sane. Wɔna afee ni lɛ hu be ni sane lɛ tee lɛ ni eba lɛ, be ni eyashɛ kɛ he ni eyashɛ, nɔ ni ji ni gbaa enaa yɛ mli, aloo be ni lɛ hu ekɛ ekwɛ, be ni esa weku lɛ he eha, ni lɛ hu ejale mli atsɔɔ wɔ. Efeɔ akɛ wɔtsɛ, wɔha ni eyajɔɔ ehe fioo, wɔna afee ni wɔkɛ wekunyo lɛ agba sane. Hewɔ nyɛhaa wɔkɛ wekunyo lɛ agba sane. Ntsɛ. Madam. Manye ee. Manye abla, owɛ ni. Wɔyɛ jogbaŋŋ, fɛɛ he bo wɔyɛ jogbaŋŋ. Kromo. Ofainɛ, Nuumo Tsawe, ole lɛ, namɔ ji bo klɛŋklɛŋ? Klɛŋklɛŋ, Shipi ji mi, atsɛɔ mi Nii Shipi Adama Kojo. Etɛ nɔ. Nii Shipi Adama Kojo. Etɛ nɔ. Etɛ nɔ. Nii Shipi, Nuumo Tsawe, namɔ ji lɛ, te ole lɛ oha tɛŋŋ? Nuumo Tsawe, eyɛ weku lɛ mli, ejɛ Adiko We. Adiko We biɛ, nɛgbɛ faŋ nyɛjɛ? Wɔjɛ Prampram. Wɔbɛ Dangme bii ji nyɛ. Ofainɛ. Ni wɔ nyɛto Nuumo Tsawe. Wɔto lɛ. Yɛ Bɔtia nɔ nɛɛ. Yɛ Bɔtia nɔ. Nɔ ni ba, efeɔ akɛ eha ni wɔku wɔsɛɛ, ni wɔgbee he pii, eyakwɛ nɔ ni ba. Nɔ ni ba, mɛni onu yɛ he, ni mɛɛ be hu ni ona onu he? Yoo, kɛ mawie nɔ ko yɛ nɔ ni ba he lɛ, nyɛ afee tamɔ gbɛkɛ ŋmɛji 8 mli. Ni wɔnu ni aha announcement yɛ information center. Ah, ekwa, nii lɛ dɔ mi waa. Ebala akɛ je nɛɛ momo. Kɛ je tsɛre lɛ, maya Nuumo Wulɔmɔ, kɛ ni mabi lɛ akɛ, nɔ ni minu nɛ, nɔ ni tswa lɛ, ekɛɛ wɔyɛ jɛmɛ, yɛ wɔshia wulu lɛ shi ba. Kɛ ni mikɛbatee jɛmɛ, etsɛ nɔ ni, yɛ nyɛba jɛi ni wɔkpɔŋ sane lɛ wiemɔ. Shi in fact, ni padi lɛ, eshwie wɔweku lɛ hiɛ shi. Te eshwie weku hiɛ shi tɛŋŋ, bɛ Nuumo Tsawe kɛyafee nii, Nuumo Tsawe tee jɛi. Ɛhɛɛ, Nuumo Tsawe tee jɛmɛ. Shi Nuumo Tsawe ejɛ weku mli. Ejɛ weku pɔtɛɛ mli. No ji Nuumo Tsawe pɛ hiɛ shi eshwie. Eshwie wɔweku lɛ fɛɛ hiɛ shi. Even kɛ Prampram ko diɛŋtsɛ ni amɛna. Nɛkɛ nii nɛɛ, eji hiɛgbele. Eshwie wɔhiɛ shi. Hewɔ amrɔ nɛɛ weku lɛ, te nyɛmɔ sane nɛɛ mli nyɛha tɛŋŋ, mɛni ji gbɛjianɔtoo ni nyɛto yɛ he? Te nyɛta shi, nyɛpaa he, nyɛwie he. Ni bɔ ni nii lɛ ba lɛ, wɔmiitao koni kɛ wɔgbe naa yɛ biɛ, agbɛnɛ wɔweku lɛ, wɔbaata shi ni wɔkpa mli. Ni mɔ ni fee, mɔ ni kɛ muji lɛ wo wɔhe lɛ, wɔle lɛ. Wɔle lɛ, ni wɔle he ni eyɔɔ, shi wɔle he ni eyɔɔ kulɛ, we shall deal with him severely. Weku kɛɛ akɛ bo baaye jogbaŋŋ. Ntsɛ. Madam. Nuumo Tsawe ni nyɛbato lɛ, etsuɔ nii? Mli eyawo. Eyawo. Hewɔ ni nyɛto Nuumo Tsawe nyɛta, te gbɛjianɔtoo ni nyɛfee bɔ ni afee ni eniyeli mli lɛ? Be ni wɔto lɛ, ni eyawo dɔŋŋ hewɔ, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔha lɛ shikpɔŋ kpaa kome, koni ehu ni ekɛkwɛ ehe fiofio. Ni shikpɔŋ kpaa kome lɛ kɛ ohɔɔ, afii enyiɛ nɛ nyɛto lɛ? Wɔto lɛ nɛɛ tsɛ 2009. 2009. Kɛ 2009 nɛ, wɔyɛ 20, kɛ 2010 po ebɛ 11, wɔyɛ 12 years nɛ. Ni ji 12. Ni 12, shikpɔŋ kpaa kome lɛ bɛ eye eta. Ewo lɛ, eye eta. Kɛji nyɛwo mɔ ko ni yawo ni daa nɛɛ ebahɔɔ loo, ni ena nɔ ni eshiɔ, ni nyɛto lɛ ni nyɛkɛɛ nyɛha lɛ shikpɔŋ kpaa kome hɔɔ ni ekɛye nii fiofio lɛ. Kɛkɛ eyeɔ nii 2 cedi po, day po, 2 cedi daa nɛɛ po 2 cedi. Ekɛ weku fɛɛ yeɔ 12 years, shikpɔŋ kpaa kome shika lɛ. Nuumo, eshwɛ mi momo. Fɛɛ tamɔ. Ni wɔ no sɛɛ, nyɛyaa nyɛyakwɛa akɛ te eniyeli mli yɔɔ tɛŋŋ. Ejaakɛ bo ole akɛ wulɔmɛi amɛtsuuu nii. Yes. Aloo lɛ etsuɔ nii, etsuɔ nɔ ko, ejaakɛ wɔtsɛ Nuumo Blafo lɛ, na mi eyɛ mi biɛ, PRO. Etsuuu nɔ ko nɔ ko. Etsuuu nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Hewɔ kɛji mikɛɛ bo akɛ wɔtsɛ, nitsumɔ ni etsuuu kɛ kotoku ni eko ekpɔ, buku hɔ jɛi, no kɛ lɛ tee nɛkɛ hiɛshishwiemɔ mli ni obaahe oye. Ŋmɛnɛ wɔwie anɔkwale yɛ ni eji. Yɛ biɛ nɛɛ lɛ anɔkwale pɛ. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, enɛ yaa, mɛɛ bɛ mɔ ni yɔɔ pɛ ha amɛ. Okɛ mi ahu, eyasara amɛ. Akɛ oba ni ye, oba ni ye ha bo. To ona lɛ tɛŋŋ, ani onitsumɔ eya nɔ lo? Ogbɛjianɔtoo yaa nɔ lo? Ni okɛ etee jɛi kɛ eba, ni amɛha lɛ nɔ ko fioo ni ekɛba. Yoo, bɛ eji nɔ ko ni onyɛ le akɛ eyasaramɔ. Nakai. Ni ole waa akɛ eyasaramɔ. Nakai. Yoo, ni sɛɛ nɔ ni etee nɛɛ eshɛ bo akɛ eya nakai saramɔ. Eyakwɛ akɛ te mɛi ni amɛsɔleɔ ha lo. Nakai ta mi diɛŋtsɛ mibɛ hewalɛ. Shi ni mitswa lɛ, ekɛɛ mi akɛ oo, etee momo. Oh. Koni okɛɛ mibɛ jɛmɛ. Ntsɛ, amrɔ nɛɛ bɛ nyɛ nɔ ni pɛ ni ji, masumɔ ni, efeɔ akɛ, ni miba, mitee shia leebi nɛɛ, omɔ nɔ ni nyɛle ji akɛ, mitee Nuumo Tsawe shia leebi nɛɛ momo mikɛ amɛ eyagba sane. Mitee miyakwɛ akɛ te eshihilɛ mli yɔɔ tɛŋŋ, akɛ nɔ ni ba, wɔfɛɛ wɔle akɛ hiɛshishwiemɔ sane ni. Ni mifee bi kɛ Ganyo lɛ. Esa akɛ maya ni makwɛ akɛ wɔ Nuumo lɛ, ani nɔ ni tee nɔ, te lɛ hu emɔ sane lɛ mli eha tɛŋŋ akɛ, nɛkɛ maji anibii nɛɛ ni naa mɔ ko ni lɛ ewo esɛɛ kpaa ko, aloo ehiŋmɛi ko pɛ baaha ni ebaafee ehe esha ko. Hewɔ mikɛɛ miya ni miyakwɛ akɛ te wɔtsɛ eshihilɛ mli yɔɔ tɛŋŋ. Hewɔ mitee jɛi ŋmɛnɛ, hewɔ mikɛ wekumɛi komɛi kwraa na sanegbaa. Akɛ Bɔtianɔbii, Bɔtianɔbii, akɛ nyɛ hu, nyɛnɔ lɛ soro. Ejaakɛ wekumɛi po na mi ashe gbeyei po akɛ abaawie. Beni po ni nii nɛɛ ha ni amɛfeeleɔ po, amɛshe gbeyei akɛ amɛkɛɛ beni abaakɛ agbe naa. Bɔtianɔbii amɛle nyɛ, nyɛkɛ amɛ baata shi, nyɛbaashi lɛ amɛnɔ tamɔ fufui, kɛ nyɛgbe naa, bɛ nyɛkɔ nyɛwo kam, nyɛye, ejaakɛ nyɛsubaŋ ni, nyɛkwɛa lɛ jogbaŋŋ ni nyɛtsake akɛ gbɔmɔ sane lɛ, gbɔmɔ sane ni. Mikaiɔ akɛ wɔnyɛmi nuu lɛ kome lɛ, ebu abɛ ko akɛ, hela ni baa yɛ tsina tsu mli lɛ, ebaa yɛ too tsu hu mli. Hewɔ kɛji enina Adiko webii, ni ofeeli akɛ kɛ amɛwie lɛ, okɛbaafee odaaŋ kotsa loo ota, bɛ kaimɔ akɛ kɛji Adiko webii lɛ nɔ, ebaanina bo hu yɛ oshia, to tsu ko kɛ tsu ko tsa, hewɔ kwɛmɔ lɛ jogbaŋŋ. Ntsɛ, amrɔ nɛɛ akɛ weku, Nuumo lɛ ejɛ weku mli. Nuumo lɛ wɔkɛ lɛ gba sane. Ni mina akɛ Nuumo lɛ, wɔsanegbaa po ni wɔgba diɛŋtsɛ, ona yɛ wiemɔ mli akɛ efee basaa. No ha ni eyata shi daa, bɔ ni afee ni ekaba lɛ akɛ wɔye etsui. Shi mabi bo akɛ, ni bo oyafee weku yitso lɛ, oyɛ mli jogbaŋŋ aloo ofata he kɛkɛ? Shipi ji mi. Shipi. Yoo. But mabi akɛ, hewɔ, amrɔ nɛɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni nyɛbaasumɔ akɛ, mikɛ Nuumo baaba ekoŋŋ ni mabi lɛ nɛkɛ sane nɛɛ, shi masumɔ ni akɛ weku lɛ, nyɛkɛɛ wɔ akɛ, te nyɛbaasumɔ ni nɛkɛ sane nɛɛ aye lɛ aha tɛŋŋ? Te enaagbee aji aha nyɛ tɛŋŋ? Dani wɔbaamu sane lɛ naa, wɔsumɔɔ akɛ mɔ ni ewo wɔhe nii lɛ, mɔ ni ewo wɔhe nii ni efee weku lɛ hiɛ shi lɛ, esa ni wɔna lɛ, ni wɔsama lɛ, ni ebafɔ weku lɛ kɛ lɛ wulɔmɔ lɛ ni ebafɔ ehe. Yɛ sane nɛɛ hewɔ bɔ ni aha announcement lɛ kɛ nibii hewɔ, ŋmɛnɛ Tsawe wulɔmɔ, eyeko nii kwraa. Oh. Eyeko nɔ ko nɔ ko kwraa. Efeɔ akɛ sane nɛɛ kɛ mikɛɛ maya nɔ ni wɔbaawie aahu, mikɛ amɛ sanegbaa pɛ baakɔ fɛɛ. Nyɛhaa ni mabote sane lɛ mli agbɛnɛ. Minyɛmimɛi, mitsɔ hiɛ mikɛɛ nyɛ, kɛji akɛɛ Ga wulɔmɔ, eji osɔfo, etsuuu nii, eyaaa ebaaa kwraa kwraa. Kɛji he ko ni, ni lɛɛlɛŋ wɔya lɛ be ni kusum ashi aha wɔ, esa akɛ wɔnuumo nɛɛ eta shi ni akwɛ lɛ. Weku kɛɛ amɛfee he ko, amɛha lɛ shikpɔŋ kpaa kome, akɛ ehɔ̃ɔ ni lɛ ekɛye nii. Shi miha nyɛle akɛ wɔnuumo lɛ, shikpɔŋ kpaa ko mli. Eshwɛ mi po dani afi ko miba. Eshwɛ mi yoomo. Eshwɛ nakai shika, nuumo mimale, eshwɛ mi yoomo. Eshwɛ nakai shika mi yoomo. Hewɔ Amɔntɔŋ nɛɛ, eko bɛ. No hewɔ bɛ nɔ ni mɛi ni esɔleɔ haa kɛhaa lɛ, no nɔŋŋ ji nɔ ni lɛ ekɛfeɔ nii, nɔ ni ekɛheɔ nii fioo, fioo, fioo ni eyeɔ. Shi kɛta mɛɛ be, no hu nakai nɔŋŋ ni, bɛ wɔfee wɔwulɔmɛi sisɛlɔi. Ona, wɔfee amɛ sisɛlɔi. Eshɛɔ be komɛi ni misumɔɔɔ ni matsɛ sane ko ni eba ni eho ni ebaaba lɛ akɛ ekolɛ Naa Kɔkɔ Akyerɛku miitao program nɛɛ nɔ ni miyawie sane ko ni esaaa ni mawie shi. Wɔnu nuu ekomɛi, ona, wɔle nibii ni yaa nɔ yɛ wɔwulɔmɛi ashihilɛ mli. Wɔle nibii ni yaa nɔ. Ekomɛi ni kɛji wɔbata biɛ ni wɔkɛɛ wɔbaawie, hiɛshishwiemɔ. Ona, shi ona akɛ wɔtsɛ diɛŋtsɛ ashwie ehiɛ shi, ashwie ehiɛ shi. Ni nɔ ni dɔɔ mi ji akɛ, nyɛhaa wɔkaya akɛ, wɔwulɔmɛi nɛɛ, mumɔi ji nɔ ni amɛkɛtsuɔ nii, ona, ni amɛji mɛi ni hiɛ Ga mumɔ mli. Kɛji eyaba lɛ akɛ ashwie wulɔmɔ ko hiɛ shi, jeee lɛ wulɔmɔ eheloo kɛkɛ ni ashwie ehiɛ shi akɛ yɛ eheloo ni ashwie ehiɛ shi. Shi moŋ akɛ mɔ ko ni hiɛ mumɔ naa, ashwie Ga mumɔ diɛŋtsɛ hiɛ shi. Ni kɛji ashwie Ga mumɔ hiɛ shi, baashwie Ga hiɛ shi. Ona, baashwie Ga hiɛ shi. Mɛni ji Ga? Mɛni ji Ga without wɔwulɔmɛi? Naa, wɔwulɔmɛi amɛhe hiaa. Hewɔ kɛji ashwie wulɔmɔ ko hiɛ shi ni ashwie Ga hiɛ shi, belɛ esa akɛ Gamɛi wɔte shi. Te wɔbaajaje wiemɔ nɛɛ tɛŋŋ? Mi lɛ shi ni mita nɛɛ mile akɛ, no matter nɔ ni wɔbaafee, eko ji nɔ ni ale ni ayaana tsɛ nɛɛ po yɛ. Ejaakɛ tsɛ esa akɛ ekɛ faikpamɔ aha wɔnuumo lɛ. Bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, ashwieee maŋtsɛ aloo lumɔ hiɛ shi yɛ maŋ jaa nɔ kɛkɛ. Ejaakɛ one, akɛɛ ebatsɔ ojo. Shi onyɛko ni otsɔɔ ojo pɔtɛɛ. Ani ebakɛɛ akɛ shi Tema wulɔmɔ ji lɛ, no hewɔ aha lɛ shika ko ni ekɛye ŋkpai aha amɛ. Ni ebahe ni etee ni eba, aloo ekɛha lɛ shika ko ekɛhe nɔ ko kɛbaha Korle Bu lɛ, ni ji, akɛbaha helatsamɔhe lɛ ni ekɛba. Aloo ebatsɔ gbɛ ko nɔ ni ejaaa ni ekɛhe nyɛ shika, efa shika ni etee ni eba pɛ, no ji ojotswaa. Tsɛ hu kɛɛ eko nakai bako. Wɔbaaba, wɔbaatao he fɛɛ he ni nakai tsɛ yɔɔ ni lɛ egbala sane mli, ekolɛ nɔ ko yɛ mli ni wɔpapa ekɛko wɔ. Shi kɛji wɔtee lɛ hiɛ, lɛ ni lɛ afee gbɔ, ebaakɛɛ wɔ nɔ pɔtɛɛ ni yɔɔ mli. Onu mishishi? Shi Amɔntɔŋ nɛɛ be eshɛ akɛ wɔbaate shi ni nɔ ni sa akɛ wɔfeɔ, wɔfeɔ. Ejaakɛ kɛji wɔkɛɛ wɔkwɛɛɛ wɔwulɔmɛi nɛɛ, amɛniyeli mli, amɛatadewoo mli, belɛ nɛkɛ maji ahiɛshishwiemɔ sɔŋŋ ni baanina amɛ. Ni be mli ni ashwie amɛhiɛ shi, akɛɛ akɛ Nuumo Tsawe pɛ yaa, belɛ wɔyɛ baakɛɛ akɛ Ga wulɔmɔ. Ga maŋ wulɔmɔ, Ga maŋ wulɔmɔ ni. Ga maŋ wulɔmɔ nɛɛ tee biɛ, aloo Dangme wulɔmɔ nɛɛ yafee nɛɛ, aloo Dangme, ona, nyɛhaa ni wɔtea shi. Gbɔmɛi amɛtsuuu nii, mɔ ni tsuuu nii lɛ, te ebaafee, te ebaaye nii? Kɛ ona mɔ ko ni etsuuu nii, abaakɛɛ akɛ mɛnɛ tsuuu nii, eyɛ eba, no ona ni daa nɛɛ eta eda, one, abaakɛɛ jurɔ ni, aloo nɔ ni eyeɔ eyajo, aloo ojotswalɔ ji lɛ. Ona, wɔwulɔmɛi ahe muji, wɔgbɛ ye eko. Nɔ ni sa akɛ wɔfee lɛ, mile nɔ ni, mile gbɛjianɔtoo lɛ, nɔ ni wɔbaa use po jogbaŋŋ, shi maya mli jogbaŋŋ, mɛni hewɔ akɛ mi lɛ migbɔ nii amli, maya mli jogbaŋŋ ni mana akɛ, namɔ, ani esa ni wɔsɔŋŋ wɔtsu too. Akɛ daa nyɔɔŋ gbele abaawo ni akɛha wɔwulɔmɛi, aloo maŋtsɛ ko, aloo nɔ ko nɔ ko, ejaakɛ kusum lɛ naa shi, ni ji, wɔnibii lɛ naa shi shi aha wɔ, agba wɔ nɔ ni mɛi ni sa, amɛ, shi agba wɔ nɔ ni ja. Esa akɛ wɔna wɔtee gbɛ nɔ ni na mli ni atsɔɔ ni akɛkwɛɔ wulɔmɛi. Wɔkwɛa amɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ wɔwulɔmɛi komɛi po diɛŋtsɛ, amɛhɔɔ shikpɔŋ. Amɛhɔɔ shikpɔŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe wo jwɛi mli. Mɔ ni sa akɛ eta shi ni eta kpata shi, eta jɛi ehiɛ jwɛi mli. Mɔ ni sa akɛ ehi shi ni eta jemawɔji anaa ni esɔle, eta jɛi eyɛ jwɛi mli. Mɔ ni sa, ona, mɔ fɛɛ nɔ, nɔ fɛɛ kɛ shambles, everything is in shambles. Nɔ fɛɛ nɔ efee basaa. Ni ebɛ fɛo nakai. Nyɛmimɛi Ablade abii, ŋmɛnɛ miitsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ, Naa Kɔkɔi Akyerɛku, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbiyoo, nyɛnyɛmiyoo, nyɛnɔ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛsuɔlɔ kome, mile akɛ mɛi ni sumɔɔ mi lɛ, nyɛfa, nyɛfa naakpa, ejaakɛ saji ni nyɛkɛ mi gba mɛi ni tswaa mi, kɛ fɛɛ mibiɔ he po akɛ asumɔ nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ yɛ jɛi, ni amɛsumɔɔ mi nɛkɛ lo. Makpa nyɛ fai waa diɛŋtsɛ, nyɛle akɛ miba nyɛsɔmɔmɔ ni, sɔmɔmɔ hu ni masɔmɔ nyɛ. Shi moŋ kɛji eshɛ he ko lɛ, mɔ ni sa lɛ awa. Makpa nyɛ fai waa diɛŋtsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ko ni miikwɛ, makpa nyɛ fai akɛ, kɛjɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ aahu kɛya ni Ju baakɛɛ Shɔ, makpa nyɛ fai, mɔ fɛɛ mɔ, onɔ ko fioo po ni obaana, kɛji 1 cedi ni onaŋ jio, kɛji trɔ ni obaana, kpɛŋ jɛ ni obaana jio, makpa fai kɛtsɔ 0500, 0557, nyɛkɛke ami, 041348. Matsɛ number ekoŋŋ. 0557 041348. Makpa nyɛ fai waa diɛŋtsɛ akɛ nyɛkɛtsɔa jɛmɛ ni wɔya to ni wɔkɛwa wɔtsɛ. Ejaakɛ nyɛ diɛŋtsɛ kɛji nyɛna wɔtsɛ, obaana akɛ wɔtsɛ, jeee akɛ dalɛ hu etɛ ehe po, shi akɛ hela hu ye lɛ, enane ŋwɛi ehe. Nɛkɛ gbɔmɔ te efeɔ tɛŋŋ eyaa Ju we? Nɛkɛ gbɔmɔ te efeɔ tɛŋŋ etsuɔ nii? Nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ, mɛni pɔtɛɛ po lɛ okɛbaaha lɛ akɛ efee? Ni nyɛkaya akɛ wulɔmɔ lɛ, kwɛ nɔ ji akɛ eta jemawɔji anaa. No pɛ ji nɔ naa, no pɛ ji enitsumɔ. Esa akɛ eyaa ni efeɔ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Ejaakɛ kɛji be mli ni ata lɛ ni ekɛ wɔji awie, ni eba ni ekɛ naajiemɔ aba. Nakai bei amli ehiɛ hacksaw, ehiɛ blade, ehiɛ nibii, dabida. Eji nakai. Makpa nyɛ fai, wulɔmɛi ni baanyɛ nitsumɔ atsu, nyɛtaoa nitsumɔ ni nyɛtsua. Ejaakɛ amrɔ nɛɛ, akɛ 21st century, nɔ fɛɛ nɔ etsake. Wɔyɛ digital world, no ji nɔ ni eko ni mikɛ TV eba nyɛ phone nɔ ni nyɛkwɛɔ mi nɛɛ. Ota shi aahu okwɛɔ TV nɔ, shi internet o-use, okɛ eta pɛ kpɛŋ, bɛ naa kɔkɔɛ lɛ aje yɛ phone nɛɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ hiɛ etsake, amrɔ nɛɛ nɔ fɛɛ nɔ efee digital. No hewɔ ni wɔ nuumo lɛ tee he ni etee nɛɛ, ehiɛ shi ni ashwɛ, be ni ashwɛ, eshia kɛ eshɛ, eshia po diɛŋtsɛ, atere sane lɛ fɛɛ hu lɛ. Bianɛ jɛmɛ ni wɔshi, ona, hiɛgbelemɔ eba, hewɔ nɔ fɛɛ nɔ etsake, hewɔ kɛji wɔkɛɛ nɔ fɛɛ nɔ etsake, ni wɔmiifee nɔ fɛɛ nɔ anaa nɔ ntaŋkpaŋ style, nɔ fɛɛ nɔ digital style lɛ, bɛ esa ni wɔna akɛ bɛ nɔ fɛɛ nɔ miitsake lɛ, bɛ wulɔmɛi nyɛ hu, be eshɛ. Akɛ kɛji mɛi ni amɛto nyɛ, amɛfo amɛsɛɛ ni amɛbaakwɛ nyɛ, ni amɛbaabi akɛ te nyɛtsiamɔ yɔɔ tɛŋŋ, bɛ nyɛyaa nyɛyataoɔ bɔ ni nyɛbaafee ni nyɛbaakwɛ nyɛhe. Ejaakɛ nyɛteŋ mɛi pii lɛ, nyɛwowoii hɔi, nyɛyɛ bii kɛ ŋamɛi momo dani ato nyɛ. Nyɛteŋ mɛi komɛi po, he ni nyɛtaa po nɔŋŋ po diɛŋtsɛ, oblayei abii lɛ ni yɔɔ akutso lɛ mli, nyɛkɛ nyɛmiikpe nyɛwowoii amɛhɔ. Hewɔ esa akɛ nyɛna shika ni nyɛkɛbaakwɛ amɛ. Hɔ kɛ awo lɛ, alɔ bi ni alɔ yoo. Hewɔ kɛji aba lɛ nɛkɛ kɛkɛ, bɛ esa akɛ afi nɛɛ, nyɛba join wɔ, ni wɔ fɛɛ wɔbɔi hustle mɔ yɛ gbɛ ni nɛ Ga. Ni wɔna bɔ ni wɔbaatsu lɛ jogbaŋŋ. Mada foundations babaoo ji mɛi ni amɛbɔ mɔdɛŋ waa ni amɛwa. Mile foundations babaoo ni waa amɛ. Mile eko tamɔ Naa Okailey Adiagba the First Foundation. Ewa mɛi gbekɛbii, ewa titri mɛi ni amɛbaaya skul kɛ nibii, ebɔ ehe wɔ mɔdɛŋ. Naa Adiagba, Gbese nɔyaa maŋnyɛ. Miwo fai shi, mibu fai jogbaŋŋ kwɛ, mafa nakai fai maha bo. Anago kɛɛ I give you tuale. Blɔfo kɛɛ I salute you. Ga kɛɛ mi, na, Ga ko na be ni yɔɔ lɛ, nyɛle nɔ ko. Mɛi ni amɛkɛɛ amɛbaatsɔse mi yɛ Ga mli, nyɛbɔa aba ya kɛ he hiaa waa diɛŋtsɛ. Shi naa, mite shi yɛ misɛɛ nɛɛ mli miha bo. Mida bo shi yɛ nii kpakpa ni ofeɔ hewɔ. Nakai nɔŋŋ ni the Rose Darling Foundation, Rose Darling yɛ Ga. Rose Darling lɛ hu bɔ hewɔ mɔdɛŋ waa, emɔ gbekɛbii ni etsɔɔ amɛ nii, ebɔ hewɔ mɔdɛŋ. Nibii komɛi ni Rose Darling lɛ, mamɔ lɛ mama ta sɛi nɛɛ mli be naa mli nɔ. Nibii komɛi ni ekɛ mi gba. Ntsɔɔ, fɛɛ akɛ esa ni Nii Ga po kɛ nine afɔ nɔ. Shi makpa nyɛ fai lolo akɛ amrɔ nɛɛ wɔtsɛ Nuumo Tsawe lɛ nɔ wɔshi. Nuumo Tsawe, esa akɛ wɔkwɛ ni wɔwa Nuumo Tsawe. Ejaakɛ Nuumo Tsawe, efeɔ akɛ wɔ messages lɛ miiba, makane maha nyɛ. Ena nyɛhe wɔ ntsui fioo nyɛha, makane maha nyɛ. Shi bianɛ, Naa Kɔkɔ, ntsɔɔ MC, ntaja mi. Wɔkɛ wɔnyɛmimɛi wie bɔ ni afee ni wɔna wamɔ. Kɛji wɔna wamɔ wɔha Nuumo Tsawe, bɛ efeɔ akɛ the next time nɔ ni wɔbaana, ekwɛ wɔna ni akɛ kɔŋ shi lɛ ni Nuumo Tsawe. Shi ekwɛ Naa Kɔkɔ ta yɛ fɔŋ nɔ akɛ eba Ju. Ni jeee Ju etee Ju. Ona, shi Bɔtianɔ bii ni amɛhaaa mɔ nɔ. Ona, nyɛkahaa ni wɔfeɔ wɔwulɔmɛi nakai. Beni wɔmiiwie ŋmɔ sane lɛ, bɛ wɔkɛ hiɛdɔɔ hu wo. Nuumo Tsawe, ehia wamɔ. Walɔ hu he hiaa. Esa akɛ wɔbaye lɛ, wɔbafee lɛ dromɔ. Enane wɛ. Kɛ he ko enane nɛɛ po diɛŋtsɛ, akɛ lɛ baaya helatsamɔhe ni akwɛ aha lɛ jogbaŋŋ. Etee ni mɔ ko afee lɛ dromɔ ni ekwɛ enane lɛ, ayafɔ enajiaŋ aye aha lɛ. Nuumo Tsawe kɛɛ aha lɛ 1.5. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ akɛ shikpɔŋ kpaa kome. 2 years baa, Nuumo Tsawe shɛ mli nɔ. Bo 1.5 lɛ. Makpa bo fai waa. Onɔ bibioo ko ni obaana. Makpa bo fai. Mi diɛŋtsɛ mipapa, minyanyo, Boss Franklin, miiŋa bo gbɛkɛ naashi nɛɛ. Mikpa bo fai, efea Nuumo Tsawe dromɔ aha. Agbɛnɛ mimaŋ diɛŋtsɛ, minanenyo. Mile akɛ obaagba mi gbɛkɛ nɛɛ, shi mileee bɔ ni mawie maha ni mitsɛ ogbɛi. Minyɛ Naa Okailey, Gbese nɔyaa. Okɛ Naa Okailey Adiagba the First Foundation, nyɛbafea wɔ dromɔ, wɔkpa nyɛ fai. Nakai nɔŋŋ nyɛmi nuu Kweku Kuma yɛ Italy. Ofainɛ, baafee wɔ dromɔ. Wɔnyɛmimɛi komɛi hu ni yɔɔ Switzerland. Minyɛŋ kpɔ gbɛi nɔ fioo kɛkɛ. Ofainɛ, mile akɛ okwɛ, ejaakɛ bo klɛŋklɛŋ po mikɛ nii nɛɛ ha. Kpa bo fai, bo hu baafee wɔ dromɔ. Agbɛnɛ Gamɛi kpana, kpana, kpana ni nyɛhiɛ nyɛdɛŋ fioo, kɛ mɛi ni mɛi hu ni hiɛ lɛ jogbaŋŋ. Nyɛ fɛɛ, nyɛbafea wɔ dromɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ, akɛni masumɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ baana akɛ, bɔ ni wɔkɛɛ lɛ, wɔmiiye lɛ nakai. Mi klɛŋklɛŋ, mii-pledge akɛ mi hu mafee wɔtsɛ dromɔ gbɛkɛ naashi nɛɛ. Miitao ni kɛji gbɛkɛ nɛɛ po, aloo je atsɛre nɛɛ, mɛi etɛ afee mi dromɔ po klɛŋklɛŋ. Ni wɔna ko wɔkɛha lɛ leebi mli nɔŋŋ akɛ wɔtsɛ hemɔ kɛ hetsofa. Wɔtsɛ hemɔ kɛ yejara, ni akɛhoɔ nii aha bo ni ofa wonu fioo. Ebaaŋɔɔ wɔ fɛɛ wɔnaa waa. Ejaakɛ sane ni wɔgba nɛɛ fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛna he ni kpɔ ka, kpɔ wɔ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni pɔtɛɛ ni etee nɔ. Nyɛhaa ni makane wɔ messages lɛ fioo. Ejaakɛ kɛji mikane messages nɛɛ lɛ, nɔ ni baaba, okay, Nuumo Tsawe, ofainɛ, amount nɛɛ nɔ, Ofainɛ, mɔ ni ji ni send nɛkɛ shika nɛɛ, masumɔ akɛ abaha mi egbɛi. Nuumo Tsawe, wɔtsɛ ekome eha mi message akɛ e-send bo 10 pounds. Bianɛ nɔŋŋ, ejaakɛ mikɛɛ afee wɔ dromɔ, koni nɔ ko fioo aba, bɔ ni afee ni wɔ fɛɛ wɔna eko. Wɔmiikpa fai waa diɛŋtsɛ, koni mɔ fɛɛ mɔ ana wɔ mɔbɔ. Wɔkai, ni kɛji o message lɛ ba, makane kɛha gbɛkɛ nɛɛ lɛ, mile akɛ nyɛbaagba mi. Kɛji mikane, hewɔ makane. Ofainɛ, wɔnyɛ hu kɛba, Naa Yehowa ajɔɔ bo waa, Gbese nɔyaa manyɛ kɛɛ, egbaaa enaa akɛ ebaawa. Shi lɛɛlɛŋ ekɛɛ nɔ ko yɛ sane lɛ mli. Wɔnyɛ, ekɛɛ nɔ ko yɛ mli, ekɛɛ hiɛshishwiemɔ ni akɛwo bo lɛ, enuko shishi. Ni efeɔ akɛ onyɛmi lumɔ hu ni, hewɔ lɛ ena mli jogbaŋŋ akɛ ashwie ohiɛ shi. Ekɛɛ nɔ ko yɛ mli, hewɔ ntsɛ, masaa mikɛ bo aba, efeɔ akɛ gbɛkɛ nɛɛ lɛ wɔgbala saji amli. Hewɔ masaa mikɛ bo aba, kɛ mikɛ bo ba, ni obaajale mli aha mi jogbaŋŋ. Wɔbaasaa wɔkɛ nuumo lɛ baaba biɛ nɛɛ ekoŋŋ, wɔkɛ lɛ baaba, ebaajale sane. Hewɔ be ni eba lɛ, be Soo ni baaba nɛɛ, Thursday, Soo ni baaba nɛɛ, wɔkɛ Nuumo Tsawe baasaa baaku sɛɛ kɛba ekoŋŋ. Ejaakɛ sane lɛ, miya gbɛ mli, miyatao nuu lɛ ni kɛ lɛ fee nii lɛ hu sɛɛ gbɛ. Mikɛ amɛ enyɔ fɛɛ baama sɛi mli, Nuumo Tsawe baatɛ emasɛi, belɛ etɛ emasɛi, mɛi ha ni amɛla amɛkwɛ akɛ Ga nyɛmi suɔmɔ sɔŋŋ wɔkɛyɔɔ mli. Ima, clearly the modus operandi of Nuumo Tsawe is what has brought this shame. It would be necessary that the Ga State which he serves provides him with a sustainable livelihood activity. Ntsɛ, no nɔŋŋ ni miwie, okɛ mi ekpa gbɛ. Oxford, Ga King's chiefs, wulɔmɔ, must be modernized to have multiple sources of income, or else they will be irrelevant to the Ga people. They are important to our culture. We have ideas to make them relevant. Oxford, matswa bo, matao osɛɛ gbɛ, kɛ migbe program nɛɛ naa nɔŋŋ. Nɔ ni abaanyɛ afee, ni abaanyɛ ni akɛwa wɔwulɔmɛi, ehia mi, koni bo hu okɛba, bɔ ni afee ni wɔna, 'cause okɛ oya idea ko, koni wɔna nɔ ni obaafee, bɔ ni afee ni amɛfee relevant. Ejaakɛ no lɛ sane yɛ mli. No kwraa ji wɔ problem ni wɔkɛhiɛ biɛ nɛɛ, anɔkwale. No nɔŋŋ ji nii nɛɛ. No nɔŋŋ ji nɔ ni wɔkɛhiɛ. Ehewɔ, ofainɛ miikpa nyɛ fai, wɔkai wɔmiikpa nyɛ fai lolo akɛ nyɛbɔa nyɛhe mɔdɛŋ. 0557 041348. 0557 041348. Gbɛi ni baaba ji Magdalene Mensah, mi nɔŋŋ nɛ, yoo fɛfɛo ni mamɔ mli, kɛ mɔ mli lɛ, wɔnuumo nine baashɛ nɔ. Ni kɛ wɔbata biɛ hu lɛ, wɔbaatsɛ ogbɛi, ni wɔbaatsɛ nɔ ni ofee, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ oshika ni okɛba, ekako phone nɛɛ nɔ, shi moŋ eyashɛ wɔnuumo lɛ dɛŋ. Ehewɔ mɔ ni ha wɔ 10 pounds lɛ, makpa bo fai koni okɛ ogbɛi aba, bɔ ni afee ni manyɛ matsɛ ogbɛi. Efeɔ akɛ be lɛ miiya, ni wɔwiemɔ lɛ hu lɛ, fani bii pii yɛ mli, yɛ nɔ ni mɛi po ni miitao, ekomɛi, tapes ekomɛi ni miitao ni obote yɛ diɛŋtsɛ wɔshɛko shi be eshɛ. Miye time lɛ po fe be ni esa ni maye. Wɔna lɔle ni kɛ wɔnuumo lɛ ba, ena biɛ ba mra, wɔ lɛ hu wɔnyɛ wɔbakpa nɔ mra. Ni wɔkɛke mli. Onyɛmi yoo Akɔkɔi Akyerɛku, onu shishi jio, onuuu shishi jio, sabla afi nɛɛ, mikɛkpɛ misɛɛ tamɔ school bag, aha gbɛ shi mikome too lɛ, miya school ya kɛ miyɛ gold lɛ mli. Kɛji onuuu shishi hu lɛ, belɛ bo diɛŋtsɛ osane ni, ejaakɛ mi lɛ misabla Akyerɛku lɛ, mikɛhiɛ. Masumɔ hu majɛ lɛ nɛkɛ sane nɛɛ mli, ofainɛ, Akɔkɔi Akyerɛku, Akyerɛku gbɛi eji Ga gbɛi, Akyerɛku lɛ eji gbɛi ni ama kɛjɛ wɔnyɛmimɛi Ashanti maŋ nɔ. Ehewɔ Akyerɛku lɛ, Akyerɛku nɔŋŋ ni, bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, gbɛi agbɛi ni. Ehewɔ makpa fai fioo, mɛi ni kɛɛ mikɛ gbɛi aba Ga mli, minyɛŋ Ga mli kɛba, bɔ ni eji lɛ nakai ni, be ni akɛma wɔ, nakai ni wɔbaamɔ mli wɔha. Ejaakɛ ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ, miyɛ obe jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, Ribi anaa nɔ nta kpaa nɔ nɔŋŋ ji nɔ ni mikɛ bo hiɛ. Ni nifeemɔ ni okai ni okwɛɔ, atsɛɔ lɛ akɛ GaDangme gbɛ wɔgba, ni wɔpele nɔ ko nɔ ko he yɛ biɛ yɛ Ga, wɔsɔŋŋ wɔsane. Nibii ni gbaa wɔnaa, wɔ diɛŋtsɛ wɔshramɔ mli saji, no ji nɔ ni wɔgbaa yɛ biɛ, ekɛ wɔye wɔbua wɔhe, bɛ wɔkɛmiijaje wɔkɛmiisaa nakai. Akɛ mɛi komɛi kɛ ofite osaa, shi mi ojaje osaa, nakai ji nɔ ni nitsumɔ ni mitsuɔ. Miyɛ biɛ akɛ masɔmɔ bo yɛ GaDangme gbɛ nifeemɔ nɔ, kɛ agbɛnɛ daa Ju hu lɛ, yɛ anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ nɔ. Te okaiɔ akɛ wɔŋma lɛtɛ wɔyaha wɔtsɛ King Tackie Teiko Tsuru ni ji nyɛsɛɛ Ju nɛɛ ni baaho lɛ ji otsi enyɔ. Mile akɛ Ju nɛɛ ni baaho lɛ, na mi oo, mile akɛ mikɛ naajiemɔ baajɛ wɔtsɛ King Tackie Teiko Tsuru dɛŋ baha bo. Shi moŋ eyaba lɛ akɛ eya post office bii nɛɛ, mikɛ wɔ lɛtɛ yatsɛ, eyashɛ edɛŋ, kpaako enine eshɛ nɔ. Eŋma mi eha ni mina akɛ eŋma, ekɛ naajiemɔ ji eba, ehewɔ Ju kɛji mita shi lɛ, mikɛ enaajiemɔ baaba. Nakai nɔŋŋ Soo kɛ mibata shi ekoŋŋ, mikɛ Nuumo Tsawe baaku sɛɛ kɛbaaba ekoŋŋ. Ejaakɛ Nuumo Tsawe saji nɛɛ ni ekɛ wɔ gbaa nɛɛ, mɛi pii kɛɛ nɔ ko yɛ sɛɛ, nibii yɛ mli, esa akɛ matao mli ni mikɛ lɛ bagba. Ehewɔ Nuumo Tsawe baaku sɛɛ eba ekoŋŋ, mɔ ni afee ni osaji ni obi ni nyɛ makane lɛ, mabi lɛ nɔ ni mɛi hu ni kpaako oyaajwɛŋ he ni okɛba hu lɛ, kɛ okɛba ni okɛtsɔ kpaa nɔ, nakai nɔŋŋ wɔbaabi lɛ ni ekɛ naajiemɔ kpakpa baaba ha bo. Kɛ wɔba otsi nɛɛ, otsi ni baaba nɛɛ hu lɛ, wɔtsɛ kome ko aloo wɔnyɛmi nuu kome ko ni nitsumɔ nɛɛ, nibii ni yaa nɔ nɛɛ fɛɛ, lɛ ji mɔ ni emɔ mli, ni ekɛ yelikɛbuamɔ ni sa eha Nuumo Tsawe, wɔkɛ lɛ hu baaba gba sane, ejaakɛ lɛ ebɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Nɔ ni sa akɛ Ga nyɛmi nuu afee aha tsɛ, no ji nɔ ni efee eha Nuumo Tsawe. Ebɔ ehe mɔdɛŋ ni kɛji mɔ ko yɛ ni efee nɔ ko ni ehiii, nakai gbɔmɔ ajɔleɔ lɛ aloo ashiɔ lɛ kɔŋ ni ahaa ni ena akɛ nitsumɔ ni etsuɔ ebɔ mɔdɛŋ bɔ ni afee ni eya nɔ ni etsu. Hewɔ wɔkɛ lɛ hu baaba kpaa nɔ. Mile akɛ miha ni be lɛ etsɛ. Shi kɛkɛ, ole akɛ misumɔɔ. Amɛ ni osumɔɔ mi nɔ. Wɔsɛɛ ekoŋŋ kɛ ona akɛ mihe sɛi ni mita sɛi mli ekoŋŋ. Bɛ kɛjɛ anɔkwale yɛ Ga, bɛ GaDangme gbɛ nifeemɔ. Blɔfo kɛɛ GaDangme Voice. Akɔkɔɛ atsɛrɛ ko. Mikɛbaaba ni mikɛbaaha bo. Shi amrɔ nɛɛ lɛ, nɔ ni pɛ ni manyɛ makɛɛ bo ji akɛ, minyɛmi nuu, minyɛmi yoo, Ablade Odehe, oshwie. Bo hu heremɔ mi akɛ, mishwie naa. Wɔbaakpe ekoŋŋ. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. Ohiafoi nta blekuma ee. Akɛ blekuma bakula mabi.